ja ka head inimesed, et ma tegelikult me lootsime, et minister saab ka siia tulla, et hetkel on ta lihtsalt annab interviusid, aga me võime nagu, kuna kaitseministeerium ja kaitseinvesteeringute keskuse inimesed on siin juba olemas, et siis saame võib-olla alguse ära teha. Et kõigepealt aitäh, et see kohtumine jõuab ka Võru linna. Võru linn on otseselt selle mõjusfääris. Võru linna ümbrus on, et vaatad, võib-olla veel kõige suuremas mõjusfääris, sellepärast, et valdavad tuuled toovad Võru linna ja Võru valla peale ja Sõmerpalu valla peale seda nii ütelda müra ja kõike muud sellega kaastavad. Et see on nagu see vaatepunkt. Siis ma võib-olla paari sõnaga seni, kuni minister tuleb, ütlen seda, mis me üleval rääkisime ja miks me, kes seal olid. Et olid siis Võruma omavalitsuste juhid, volikogu esimesed vallavanemad, siis olid ametkondade esindajad ja siis olid meie külalised. Ja siis olid ka MTÜ-de esindajad, kes siis on täna seisavad aktiivselt selle Nursipalu probleemi selja taga murega. Ja kokkuvõtlikult siis see, et no, ma räägin nagu siiralt otse, mis on täna kõige suurem probleem ja minu arust ka kaitseministeerium sai sellest paremini aru. Täna ei tea mina, ma võin teda siiralt ütelda, ei tea mina, ei tea, loomulikult ei tea ka inimesed, et mis on selle tegevuste tegelik sisu, ulatus, maht, et ehk siis me palume ühte asja. Et see tegevuse sisu, ulatus ja maht saaks taas esitataval kujul ära kirjeldatud. Siis me saame üldse hakata edasi rääkima, mis on need. Ja selles osas ka kaitseminister mulle tundus ja ministeeriumi esindajad saavad ka ütelda, et tundus, et seal me liigume nagu edasi. Et see on nagu selge märk. Ja lisaks sellele siis loomulikult kaitseminister andis oma positsiooni kirjeldus, eks ta kohe tuleb siia ja annab omalt poolt ka siis nii ütelda, mis vaates tema seda asja esindab, et meil ainult keegi isiklikuks, et täpselt nii nagu see on. Siis kindlasti üks oluline asi on see, et me soovime, et seda noh, otsust ei tehtaks jõuga. Ehk siis seda ei tehtaks nii ütelda valitsuse istungile, et aastane planeeringuprotsess ja siis on sisuliselt, kui täna on tegelikult juriidiliselt on võimalik, kui valitsus võtab vastu otsuse, siis polukord on moodustatud. Et seda teed ei mindaks. Et seda väljendasin mina. Me ei teinud mingit valimist, et kas kõik seda toetasid seal saalis, sest Eesti omavalitsuse esindajad oli ka. Minu väljendus on see, et selleks võetakse aega ja no, hinnatakse korralik, ütleme, planeeringu protsess. Ja mis on siis põhiküsimus, miks me tahame saada seda tegevuste kirjeldust? Tegevuste kirjeldust tahame saada selleks, et hinnata, milline saab selle tegevuste negatiivne, eelkõige siis negatiivne, aga võib olla midagi positiivset mõju sellele piirkonnale ja läbi peaks viima sotsiaalmajanduslike mõjude hinnangu. Aga kõige aluseks on see tegevuste kirjeldus. Et kontsentreeritult ja siis loomulikult erinevad inimesed arutati metsateemasid, metsamõjusid, et kuidas see mõjub nagu metsamajandusele, jällegi üks osa sotsiaalmajanduslikust, tehti erinevaid ettepanekuid, aga nüüd ma annaksin siis sõna edasi külalisele ja kaitseminister palun, et ma vaan sinu. Et ja seni kuni minister tuleb, siis ma tõesti palun, et püüame olla hästi sõbralikud, viisakad, üksteisest hoolivad ja et päriselt ka, et igal ühel, kes soovib, palun antke käega märku ja siis ma annan sõna. Aitäh. Ja aga üks käsi oli siin kohe püsti. Aga me küsisimegi neid asja, me saimegi kokkuleppele, et noh, vist saime kokkule, ka minister saab nagu kinnitada seda, et Võrumaa inimesed, seal olgas omavalitsuste esindajad, vajavad detailset tegevuste kirjeldust, nii detailselt kui vähegi võimalik, et liikuda edasi. Ma nii mitmeel sellega, et nii, ja inimesed, aitäh, et tulite aega võtsite. Aitäh, et tulite aega.
aega võtsite, et meil on tõesti siin ka inimesed, kes saavad rääkida detailidest. Ma räägin natukene sissejuhatavalt, miks me seda kõike ju teeme. Ja siis ka sellest tõesti, mis seal üleval me kokku leppisime. Mul ei ole mingit probleemi, seal lint käis, nii et see on kõik lindis ja saate üle kontrollida, kui on vaja. Esiteks, meie olukord, nagu te isegi kõik aru saate, on oluliselt muutunud julgeoleku vaatest. Ja ma võin teile kinnitada, et see, et Nursipalu laiendust hakati planeerima, ei ole kuidagi kaitseminister Pevkuri isiklik projekt. See Nursipalu laienduse plaan oli enne, kui mina kaitseministeriumisse jõudsin. Teiseks, see ei ole kaitseväe isiklik projekt. Kolmandaks, see ei ole kuidagi teise jalaväe brigaadi isiklik projekt. See on meie kõigi ühine vastutus Eestimaa vabaduse iseseisvuse eest ja pärast. Seis on selline, et kui me soovime, et Eesti oleks kaitstud, siis peab meie kaitsevägi olema selleks ka valmis ja võimeline. Me oleme Eesti kaitse üles ehitanud, äkki ma räägin ära ja siis me jõuame küsimuste. Me oleme oma Eesti kaitse üles ehitanud koostöös liitlastega nii, et meil on esimene jalaväebrigaad Kirdes, teine jalaväebrigaad Kagus ja kolmas jalaväebrigaad koostöös liitlastega või tegelikult mehhaniseeritud brigaad on koostöös liitlastega siia siis tulevas, kui selleks vajadus peaks olema. Nüüd kui vaadata seda, et mida üks brigaad vajab enda väljaõppel, siis väljaõppet ei ole võimalik teha tubastes tingimustes. Rallit ei ole võimalik sõita arvutidega ja ei ole võimalik haubitsat lasta toas. Isegi kui on võimalik lasta digitaalselt, harjutada digitaalselt Javelini, siis see ei ole see, mis sa saad reaalselt seda väljas lastes. Ja seis on lihtsalt selline, et meil on vaja aru saada, kus on meie vaenlane ja meie vaenlane ei ole siin ruumis. Meie vaenlane on idapiiridega ja see oht on idapiiridega. Ja seetõttu tegelikult etsa siirat, et meil ei ole luksust ühelgi poliitikul, sõltumata sellest, kas see poliitik on Hanno Pevkur või keegi teine kaitseministrine. Ei ole seda luksust öelda, et kaitseväe juhataja või kaitsevägi on teinud vale sõjalise nõuande. Kui me kaitseväge usaldame, kui me kaitseliitu usaldame, kes ka siin Võrumaal on väga tugev ja väga hea, siis me peame andma neile võimaluse. Ma olen kuulnud jutte, et tegemist on mingi NATO baasiga. No kuulge, Eesti on NATO liige. Eesti on NATO liige. Eesti kaitseväelased harjutavad nendel harjutusaladel. Ka meie liitlased tõepoolest harjutavad nendel harjutusaladel. Aga nendel harjutusaladel harjutavad ka teie õed ja vennad kaitseliitlased, kes on vabatahtlikult Eesti kaitsesse panustamas. Ehk seda harjutusala kasutavad kaitseliitlased Võrumaalt, Põlvamaalt, Valgamaalt. Seda harjutusala kasutavad teise brigaadi ajateenijad, tegeväelased ja seda harjutusala loomulikult kasutavad ka meie liitlased. Seda harjutusala on vaja eelkõige Eestile. See, et siin on meil ka meie liitlased, need meie liitlased suurendavad meie julgeolekut. Ja nad suurendavad seda julgeolekut selle nimel, et meil oleks vaba Eesti. See, et meil oleks iseseisev Eesti. See, et me saaksime kõik rahulikult magada. Kui meil on tunne, et meil ei ole siia vaja liitlased, kui meil on tunne, et meil ei ole vaja kaitseväge sellise väljaõppega, sellise varustatusega, siis tuleb seda ka nii öelda. Mina seda ei ütle. Ja ütlen otse ja konkreetselt, kui me tahame, et Eesti kaitsevägi oleks võimekas, kui me tahame, et need otsused, mida me oleme teinud Eesti kaitseväe tugevdamiseks, oleksid mõistlikult kasutatud Eesti kaitsmiseks, siis nii nagu ütles ka Vabariigi president, seda harjutusala iseenesest on vaja. Ja nüüd on küsimus selles, et kuidas me saame
ja nüüd oli see, mis me ka üleval arutasime, kuidas me saame omavalitsustega, teiega, inimestega leida need meetmed ja võimalused, et see mõju oleks võimalikult väike ja et need inimesed, kes reaalselt seal harjutusala, huviala sees elavad, leiaksid sobivad lahendused. Jah, me arutasime seda ja ma ütlesin ka välja, et jah, me oleme suurendamas talumistasu oluliselt. Me oleme tegemas seda eraldi kompensatsioonimeetmete paketti selleks, et tõesti oleks võimalik siisetele inimestele lisatuma. Me oleme investeerimas siia suurusjärgus 80 miljonit eurot. Me oleme otsimas võimalusi, et üha rohkem kohalikud ettevõtjad saaksid ka teisele brigaadile pakkuda oma teenuseid. Me teeme seda kõik selle nimel, et neid mõjusid leevendada. Aga see julgeoleku olukord on meie ümbruses selline, kus meil ei ole võimalik ja ka luksust öelda kaitseväele, et te küll peate harjutama, aga midagi ei ole teha. Te ei saa seda teha looduses. Ja seetõttu tegelikult tõesti annaks selle võimaluse ka meie ekspertidele nii riigikaitseministeeriumite keskusest kui kaitseväest rääkida just seda A, mis seal toimuma hakkab, mis on see väljaõppe eesmärk, B, rääkida sellest, kuidas see protsess kulgeb, kuidas me mõjusid hindame ja kuidas me soovime minna edasi. Ehk ei ole kuskil mingisugust sellist soovi, et me teiega ei räägi. Me oleme täna siin, me oleme teinud varasemalt inimestega kohtumisi, me alustasime, et soorus. Et see on kõik selle nimel, et leida seda ühist keelt. Ma saan aru, et ja kuulge ärge arvake, et ma olen mingisugune kivitüksi. Loomulikult on emotsioonid, loomulikult on võimatu panna rahasse ühe inimese kodu. Ei ole ka võimalik. Aga seda öelda, et me edasi ei liigu, seda luksust meil ka ei ole. Võibolla teeme niimoodi, et tõesti, siis ma saan aru, et on mõned küsimus mulle, aga siis ma annaksin tõesti inimestele võimaluse rääkida sellest, mis seal tegelikult siis kavas on, et te saaksite pildi ette. Ma loodan, et omavalitsused said. Kuni sinna ma olin välja tõesti, et tuleb ettevõtjate eraldi kohtumine riigihanke teemal, tuleb eraldi teavitus selle kohta, et millised on need plaanid siis harjutusalal ka harjutusala kasutamise vaatest. Kuni sinna ma olin, et me oleme juba praeguseks kokku leppinud, et harjutusala sisse jääb 500 meetrine nii-öelda puutumata tsoon, kus ei tule ühtegi tegevust ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Kõik need, me otsime seda võimalust, et saada teiega võimalikult ühisele keelele. Aga kõigepealt olid seal taga, oli küsimus ja siis oli siin parem küsimus. Nii. Aga võibolla ma saan proovida. Ma küsin ära, selles on kõige tähtsalt alguse küsimus. Me hakkame rääkima mingitest mõjudest. Aare Post on mu nimi, jah. Et meil on vaja laiendust. Oletame praegu, ma usaldan neid eksperte, kes on teinud need julgeoleku uuringud, et seda meil on vaja. Nii, meie vastas ei vaidle vastu on Venemaa oht. Minu vanemad, vanavanemad on olnud seotud selle sama kõige sellega, mis on olnud selle Siberiga kõigega. Jätame selle praegu kõrvale. Aga mis on? Eestimaa on 45 000 ruutkilomeetri. Venemaa on 17 miljonit ruutkilomeetrit. Kuhu maale meil on võimalik laiendada nende aladega, et me saaksime nii öelda, et me oleksime, julgeoleku mõttes oleksime me tasemel siis. Saate aru, meil ei ole võimalik laiendada seda ju lõputult seda ala. Absoluutselt saan aru sellest. Aga mida me siis teeme nagu siis, et kolime välja, teeme sellest polukõnud? Ei, ma hea meelega vastan sellele küsimusele, et esiteks noh, loomulikult kogu Eesti kaitse kava, see on punaselt paperi all, eks ju, et kuidas täpselt toimub, aga nagu ma selgitsin, meil on kaks brigaadi. Need kaks brigaadi on Kirdes ja Kagus. Kui me räägime sellest, et need brigaadid vajavad harjutusalasid, siis need brigaadid ei asu Hiiumaal või Saaremaal. Sellest tulenevalt see harjutusala peab olema brigaadidel lähedal. Ja seetõttu me ei näe seda, et Eestil oleks võimekus, noh, võibolla on ühel pool, ma ei tea, vähemalt minu, kui ma vaatan praegu majanduslikku vaadet, siis ma ei usu, et me oleme suutelised ise kolmanda brigaadi looma, nii et selles mõttes ma ei näe, et meil oleks rohkemat brigaade siia tulemas. Eesti jääb küsima ikkagi reservarmee mudelil. Hästi, et võidu relvastumine, nii
keegi hindab kuskil Peipsi taga on mingisugused väed formeeritud, me siin paneme vastu oma väed, nemad seal võimendavad, meie võimendame, hea küll on, see on selline lõputu mäng. Aga küsime ja palun dokumenteerida mul küsimus ja härra Pevkuri vastus sellele. Mõju Eesti riigi julgeolekule. Meie idanaabri piirile tuleb üsna lähedale NATO baas, see on juba kindel, et see tuleb. Nii. See ei ole NATO baas, ärge. Ja see on julgeolek koht Eestile, ma pakun seda välja. See on otsene provokatsioonisõda, mis siin toimub, vaatakse. Kogu Eestimaa on siin ohustanud. See on minu arvamus selline, mükkake palun ümber, aga palun dokumenteerida see. Ja panna Pevkur ütleb selle peale, et ohtu meil ei ole selle NATO baasiga. Siis nii on. Ma ütlen seda, et meie julgeolekut suurendab see, kui meil on väga hea läbisaamine liitlastega. Läbisaamine liitlastega tähendab ka seda, et me harjutame igapäevaselt seda, kuidas Eestit kaitsta, kui tekib selleks vajadus. Selleks, et Eestit kaitsta, nagu ma ütlesin, me oleme üles ehitanud Eesti kaitsemudeli, mis baseerub kahel Eesti brigaadil ja ühel liitlaste brigaadil, ehk siis ühel diviisil. Ja selle diviisi juhtimismudeli komponent on ka see, et meil on siin liitlaste väed. Liitlaste väed on meil praegu Tapal ja meil on siin kolm kõige suuremat NATO jõudu, ehk britid, ameeriklased ja prantslased. Tapal on liitlaste vägesid suurusjärgus 1000 peale. Siin on hetkel 300 ameeriklast suurusjärgus. Et siia sinna mõned, aga suurusjärgus 300 ameeriklast. On Kobrjanovi pataljoni, siis Taara linnakus, kui täpne on. Ja see, kuidas me oma kaitsemudelit ehitame, ongi see, et me kompenseerime neid lünkasid, mis on meie enda võimetes, näiteks keskma õhutõrje, senimaani, kui nii teda ei ole, me püüame saada seda liitlastega. Senimaani, kui nii meil endal puudub näiteks HIMARS võimekus või multiraketi võimekus, siis seda me kompenseerime praegu siin olevat ameeriklastega, kes on Tapal HIMARS üksus. Ja nii me oleme Eesti kaitset üles ehitanud. Ja see, kui oma riigi territooriumil meie oma kaitsevägi on siin Võrus, siis see on täpselt samasugune NATO vägi venelaste jaoks, kui on Ameerika saabas siin. Nii et selles mõttes ei ole mitte mingit vahet. Eesti on NATO liige ja Eesti väed on osa NATO ühisest viimavarjust. Nii lihtne ongi. Et siis tegemist ikkagi on baasiga, ma saan aru, mis see tuleb, et ei, see, kuulge, mis baasist me räägime harjutusalast, kus on tõesti ka vastuvõtu, meie enda sõdurid käivad seal harjutamas. Põhiline on ju meie enda teise brigaadi ajateenijad, kes seal käivad. Samamoodi kaitseliitlased, kes seal käivad. Aga kas on kehtiv leping? Ma tean seda, et USA Venemaa on loonud kunagi sellise lepingu. Mõned presidendi ajad tagasi, kus nii-öelda piiritsoonidesse ei tohi neid baase luua nagu. Ja see on otsene nii-öelda vaenlase ütlemine. Vabandust, aga kuulge, see on täpselt Venemaa jutupunkti, mis te räägite. Vabandust, kuulge, mis mõttes, et kui Eesti on iseseisev riik, kui Eesti on NATO riik, siis keegi ei ütle meile, millised on meie enda kaitseväe kohad, meie enda territooriumil. Nalja teete või? Üks hetki seal taga ei ole. Siks see palmi artikkel 5, kas peab paika, et see artikkel 5, kus rünnad põhe vastu, rünnad kõigi vastu, kas saad mingid kohustusi või järgida? Ma olen aru saanud, et see ei ole kohustus, ma ei pea hakkuda. Portugal ei pea vastu hakkuda või ei ole nii. Kas see on kõik, et NATO peab meil appi tulema rünnaku? Kõik NATO riigid on oma vahel nii kokku leppinud. Paberi peal artikkel 5 tähendab seda, et kui NATO's on olemas omakorda, ma ei saa minna kaitsetegevuse kavadesse, aga NATO's on olemas reageerimis ja praegu neid uuendatakse, mida neid nimetatakse regionaalseteks plaanideks. Regionaalne plaan tuleb välja Eesti kohta aprillikuus ja seal uuendatakse neid võimeid, mis vajadusel siiratakse Eestisse, kui peaks oht olema. Ohtu loomulikult hinnatakse ka selle järgi, et milline on reaalne tegevus, kas siia nii-öelda Eesti vastu tegevust peaks tegema, oletame, üks brigaad või üks diviis, see on väga suur vahe. Ja sellest tulenevalt loomulikult on ka kaitsetegevus. Aga see, et üks liitlane või üks kõigi kõik ühest, kas see põhimõtte kehtib? Jah, kehtib. Aga
ja seda on korduvalt loomulikult kinnitanud kõik riigid ka NATO kohtumistel. Järgmine NATO kohtumine on 15 veebruar. Kas see 180 päeva kehtib artikkel 5 puhul, ehk siis NATO appi tulemisel? See ei ole Põhja-Atlanti lepingus kusagil kirjas, et on 180 päeva, vaid see, millest me räägime, ongi need samad uued regionaalsed plaanid. Regionaalne plaan tuleb Eesti kohta välja aprillis, kus siis SACEUR, et siis Euroopa vägede ülemjuhataja esitab NATO peaga siis tippkohtumisele kinnitamiseks uue regionaalse kaitseplaani ja kus on ka siis punastes paperites täpselt kirjas, kui mitme päeva jooksul, kui mitu liitlast siia Eestisse tuleb. Vaad, üks terminit järjekorras siin ära siises. Tähendab, lähme ajas natuke tagasi, et kas see mäng ikka väärib küünlaid? Kus te olete 100 aasta päeval? No, kus teie olete 100 aasta päeval? Mina olen ilmselt kuskilt põrma. Ega teiegi parem ei ole, aga kas see mäng siin nende relvadega juba mitu tuhat aastat kestab, kunagi võiks nii kui lõpetada, aga kas poliitikudel on suu peas või on perses? Püüame viisakult olla. Ma selles mõttes saan tugineda ajaloo. Meie idanaaber on ajalooliselt olnud agressiivne oma naabrite suhtes. Me ise pidasime vabadussõda 100 aastat tagasi natukene peale. Me võitsime selle vabadussõja. Kui me eeldame seda, et Venema on oma imperialistlikes soovidest loobunud, siis mina seda ei eelda. Kui me eeldasime seda, et 3 aastat tagasi ei eeldanud keegi, et Venema tungib Ukrainale kallal täiemahulise sõjaga, see juhtus. Nii selles mõttes ükskõik, mida arvavad poliitikud ja see ei oma tähtsust, kas ühel päeval on poliitikas teie lapselaps ja on kaitseministrina siin Võru rahva ees 100 aasta eest või on see keegi teine, see ei oma tähtsust. Oma tähtsust see, et kas me suudame adekvaatselt hinnata, loomulikult oleks väga kena, kui maailmas valitseks rahu. Loomulikult oleks. Aga reaalne olupilt on selline, et meil on Ukrainas praegu sõda. Aga seal taga oli käsi, palun. Mina kaitsin Eestit kuni surma. Mina kaitsin, et esimene, kes see teie võite ju niimoodi arvata, mina ütlen teile, mis mina teen. Seal taga härras peas, palun. Eesti on sõjas, me oleme ka sõjas, nagu nähti võimalust, et siin panna ka mingid teemad käima, ainuke sõda, mida mina näen, on meie rahva vastu. Majandus, kultuur, inimeste kodul, elu. Isegi, kui pelgast Eestis on suur polugon, vaadake kõrval Venemaad. Me oleme lihtsalt kahuri lihaks ja öelda, oi, siia tulevad tuhanded NATO sõdurid siis ajatuse lappi. Mida see meil anna, seda kauem saame sõdida Venema vastu, et seda rohkem saame venelasi ära tappa, sest ma näen, kuidas Ukraina sõjapuul loetakse kui palju venelasi ei surma, aga Ukraina mehi saab ka surma, mida kauem see sõda siit kestab, seda rohkem saab surma ka meie oma isasid, vendi, poegi.
Mina ei usku, et see raha on seda kõike väärt. Ja kui Euroopast õigustati seda polügooni asukohta, et oi, aga Eestis on igal pool hajaasustus. Sama hästi võib öelda, et aga eestlased on väike rahvus, et nii vastu suurevad välja, mis seal ikka. Ja see ei ole esimene kord ajaloos, kui USA peab oma sõda kolmanda riigi pinnal. Diplomaatia. Kas te arvate, et varem me oleme sõda võitnud lihtsalt lihaste ja relvadega või seal on diplomaatia taga olnud või et laulsõnnast vabaks ole? See ole nii Kas teie hinnakul Venemaad on varesamalt diplomaatia kuidagi huvitanud? Ma arvan, et sellel on olnud ikkagi mingi oma roll, sest sellist paukumist, mis täna käib, et meie mingi naispeaminister võtab sõna, kuidas oi, me lähme nüüd kallale, kohalikud poliitikud ka oi, me sellele Putinile näitame mingit särgi. See kõik on provokatsioon ja mis see meile annab, et siis me tunneme suurem. Isegi ukrainlased naeravad meile, okei, nemad on sõjas, aga nad näevad ka, kui lolle lükkeid me teeme, kuidas me äsitame, õhutame, kuidas me saadame relvastust ära, raha ära. Kui vaadata Eesti seisukorda, me paneme lihtsalt nii haiged summad huugama, me nagu sihilikult teeks ennast nõrgemaks. Vabandust, et siin midagi näeks, meil on erinevad arvamused, aga mina ei saa selle arvamusega kuidagi nõustada. Meil võivad erinevad arvamused olla, aga teie arvamus mõjutab väga paljude inimeste hetkel tehakse Võrust lihtsalt üks suur sihtmärk, kui venelane on pommitama. Teeme niimoodi, et arvamus on aru saada. Ma ütlen lihtsalt kommentaarina, et loomulikult meil võivad ka olla erinevad arvamused, see on täiesti adekvaatne. Aga see hinnang, et Venemaaga võimalik diplomaatiliselt asju arutada, ei olnud kuidagi Tšetšeenia sõja puhul, ei olnud Gruusia puhul see pool, kes ründas ju Gruusia, vaid see oli Venemaa. Ei olnud Ukrainas Krimmi ründamisel. Ukrainased need, kes läksid Krimmi, oli ju nii. Ukrainased olid seal, see on nende territoorium. Venemaa läksid see territoorium. Ma ei ütle, et diplomaat seda on selline garantiis, aga sellel on väga suur roll. Ma näen täna Eestis. Aga aitäh, Kertu, et seal oli varum. Tervist, Aimar Krevalt, Järvere küla. Ei ole väga kaugel siit, aga teisel pool Järve. Sellist laadi küsimus, ma tulen selle alguse juurde ja katsun selle julgeolekust aru saada. Et mis on Eestile, sellele ühele Eestile, kus me elame, suurem julgeoleku risk? Kas Nursipalu harjutusväljak või energiajulgeolek? Mõlemad on ühtmoodi olulised. Energiajulgeolek on väga kriitiline osa kogu meie julgeolekust, aga kui vaadata julgeoleku pilte, siis veel kord laiapindne riigikaitse tähendab, et kas on ka samamoodi toidujulgeolek. Me võiksime väga pikalt rääkida veel erinevatest julgeoleku aspektidest, aga igal juhul, kui me vaatame hetke olukord, mis on maailmas toimunud, siis nii energiajulgeoleku teemal peab ülikriitiliselt vaatama, mida ja kuidas me saame ise parandada. Me teame seda, et Venemaa on suuteline samamoodi meid mõjutama näiteks energeetikas läbi Brelli, kui inimesed seda on kuulnud, et läbi siis Euroopa võrguga sünkroniseerimise, samamoodi läbi lüüside, mis tõttu on meie ühendused meie naabritega ja meie enda energiatootmisvõimekus üli oluline. Absoluutselt. Ma katsun ikkagi uuesti küsida selle küsimuse, et see oli see Jüri Ratase vastus, millega on midagi oska peada. Mis mõttes, et energiajulgeolek on täpselt sama oluline kui füüsiline julgeolek, riigikaitseliselt. Ja see mõttes, et kui riigikaitseliselt, aga kõik hakkab pihta sellest, kas meil on oma riik või ei ole. Kas sul on vabadus või ei ole? Ma pean silmas harjutusväljak ja kogu Eesti energiajulgeolek. Ma ei saada päris täpselt praegu seosest. Ma katsun siis lähemale tulla sellele, et lihtsalt seda, mida ma mõtlen edasi anda ja kuidas meil asjad Eesti riigis käivad. Et võtame siin viimase tuuleparkide arengu Hiiumaal, kus Eesti riik peaks julgeolekult nii-öelda, peaks selle peale mõtlema ja samasugune riskina hindama. Mitu aastat me oleme jamanud nende tuuleparkidele ja neid ei ole käima saadud. Ja need Nursipalud me tahame teha siin, 3 kuud on see, siin põhimõtteliselt tahame ära teha. See ei ole õige. 3 kuuga kindlasti Nursipalu laiendust ei juhtu. Selle mõttes, et olgem nagu nüüd realistid, et kõik need tegevused seal võtavad aega. Samamoodi, kui me vaatame energiajulgeoleku vaatastega, siis loomulikult erinevaid mõjusid tulebki hinnata. Ega Nursipalu puhul hinnatakse erinevaid mõjusid.
Kuna mulle mikrofon kätte jättis, ma teen ühe küsimuse veel korraga, et lihtne inimene, ma olen Järvere külas, ma olen vaja Rõugesse sõita, aga teie teate, kus teie läheb, aga teie minu kaartile, mida ma võiks internetis teie kodule vaadata, ei näita, kus see teie läheb, miks? Peame võibolla pärast omavahelis korraks kaarti vaatama, et võibolla kõik. Ma praegu väga täpselt nagu rohi saan seda kaarti tuua. Aga vaatame koos selle, ma laseme eksperiid rääkida, siis vaatame. Seda tahab rohkem inimesi ka teada. Et lihtsalt, sul on sa sõidud ühest punktist teise, aga sa ei tea, kuidas sa seda saad üle kumme teha. Sellele suudavad kindlasti erkik inimesed vastata, et kuidas tomme ka sõita saad. Et, ja meil on seal üks tee rajamisel ka. Ei tea, nende kolme kuu jooksul ei ole meind seda vastata. Aga kaadab kuulab meile palun. Aga siis saab, kui erkik inimesed tulevad rääkimist, küsige sama esimest. Aitäh. Minu nimi on Aadu Kolla. Ja ma olen 65. aastal olnud Vene sõjaväes 3 aastat, teenisin Kaliningradis ja käisime metsa laastamas aegliidus 2 korda aastas ja ühe korra veel aidasi valikoni ka. Nii et see on üks küsimus, et kui nüüd räägitakse, et Nursipalu tuleb suureks teha, et harjutada ja aga keskpolikoonil on kaugumaa minna. Praeguse tehnika juures on see ikka jube lühikemaa. See on üks küsimus. Teine küsimus on see, et te ütlete, et liitlased tulevad ja nemad tahavad ka harjutada. Mis arvad, et nad on siis esimese aasta poisid, kes siia saadetakse meie polikooni peale harjutama. Need on välja õppinud mehed. Ja kui meie mehi on vaja välja õpetada, pange lennuk täis saada sinna NATO baasi. Ja kõige, et keskpolügoonist on hetkel kasutuses väga intensiivselt ja sinna teine brigaad lihtsalt ei mahu, aga sellest saab siin kaitsevägi täpsemalt kommenteerida. Ja ma laseks hea välja seda kommenteerida. Ma tahtsin küsida seda, et te räägite sellest sõjaväest, et harjutused, kuhu sõdur läheb, kus nad harjutavad ja mis nad teevad. Aga mida teed siviilelanikud? Venemaa on siit raketilaskuse kaugul või selle ütleme kraadidega või nende üksik, nende mitmik raketiheitjatega on võimalik Võru linna niimoodi tabada. Venemaa ei pea saapaga siia tulema. Mida teeme meie? Kas teil on plaanis ka mõni see parilt siia Võru linna näiteks rajada? Te räägite ainult sõjalistest objektidest. Aga mida meie teeme? Meie on mitte ühtegi varilt. Jah, et siin on ka esiteks, mis puudutab varilteid, selle kohta on ju eraldi siseministeerium tegemas tööks. Teiseks, mis puudutab Kagu-Eestis, siis see Kagu-Eestis see tähendab tegelikult ka seda, et kui me räägime oma keskmaaõhutõrje ostmisest, siis keskmaaõhutõrje eelkõige on mõeldud selleks, et meie kriitilised kaitsevõtjad ikka võtavad, ärgid nüüd arvake, et siis keskmaa autori... No siis oleks Ukraina juba ammu kaitsnud ja kõik et, aga teine, miks te peate veel Võru linnale lähemale kolis? Mis mõttes lähemale? See harjutusväljak tuleb Võru linna suunas palju maata. No selle harjutusvälja huviala määramisel Riigikaitseministeeriumi keskus analüüsis läbi 5 erinevat asukohta. Nende 5 erineva asukoha analüüsi tulemuse hakati tegema välistamismeetodid, ehk hakati vaatama, kus on looduskaitselised piirangud, kus on mingisugused muud piirangud ja kuhu üldse oleks võimalik rajada. Aga elanikkonna rahu ei ole nii piirangud. Elanikkonna rahu on loomulikult, ehk kui palju, samamoodi vaadata seda, kui palju inimesi on mõjutatud. Kui palju inimesi on mõjutatud konkreetselt siis selle harjusala laiendamisega ja nii jõudigi siia Nursi laiendusse. Palun, saan tagant kesin. Ma tahaksin tuua nüüd siia hoopis natuke teissuguse mõõtma. Praegu me oleme Nursipalust rääkinud kui sellisest kohast, kus käib hästi päris relvaga laskmine. Räägin teile siis täna hommikust olukorda, et ma arvan, väga paljud inimesed teavad Konnametsa. Ja seal käivad inimesed jalutamas, metsas, seenel ja nii edasi. Mina elan seal Konnametsas. Ja see on üldiselt siit ka nagu rahulik.
Ja täna hommikul hakkas siis nii 9-10 vahel hakkas üks kõva täristamine seal metsas pihta, mida ma ei ole 15 aastat jooksul kuulnud. Mõtlesin, lähen uurin olukorda. Ja mis siis oli? Sain te selle, kes seal oli ülemus, sain temaga lõpuks jutule, aga kena mees oli. Aga ta ütles, et nad sai nüüd uued relvad, mis on siis nagu paukpadruuniga, eks ju. Aga tekitab ikkagi müra ja väga kõva ikkagi. Ja see mõõde, mis ma nüüd tahaksin siia sisse tuua, on siis see, et üks asi on Nursipalu harjutusväljakul päris relvaga laskmine. Nii nagu mul ütles, et me harjutame päris relvadega Nursipalus. Aga nüüd, täna nad olid siis koos liitlastega tutvustamas Konnametsa maastiku. Esimesena nagu seda relva kogu. Küsimuse juurde. Et see tähendab seda, ta ütles, et nad tulevad tagasi ja ka Konnametsa hakatakse kasutama, aga nende paukpadrunite relvadega. Et kas nüüd vajatakse siis, ütleme, need, kes Nursipalu harjutusväljakule ei mahu, kuna seal on väga kindlad ikkagi strateegilised asjad, kas siis vajatakse RMK mingid suured tükid, kus siis saab niimoodi nagu seda maastikku tundma õppida? Jaa, aitäh. No ma küsisin kiiresti üleküsiga, et loomulikult saab harjutada ainult harjutusalal. Et harjutusala piiridest väljaspool selliseid laskeharjutusi teha ei saa, et väljaharjutus seda, kui teatud kaliibrid on laske pesast vaja kasutada, aga see, mis teie kirjeldate, see peab igal juhul toimuma harjutusala. Igal juhul. Aga nii, Rain, palun. Jaa, aitäh. Rain Epler, mina, elu jalan võrgu ja Kärgule külavahendan. Polügoonile lähedal. Siin on arutatud militaarspetsiifik üle, filosofeeritud muudel teemadel, aga läheks mõne konkreetse küsimuse juurde. Kolm tükki mul nüüd on. Härra minister, ütlesite, et see regionaalne plaan Eesti kohta tuleb välja aprillis, et kas siit tegelikult nüüd koorub, kuidas ma ütlen, et valitsus on selles mõttes kahvlis, et antilubadus öeldi, tuleb Nursipallu, hakake selle põhjal oma plaani tegema ja nüüd, noh ja siis hakatakse tagurpidi nii-öelda seda kaasamist mängima. Vasta selle kohe ära. Vastus on ei. Nüüd küsin jälle isikliku seisukohta, et kas asukoht Kagu-Eesti kõige suurema ütleme, asula linna Võru kõrval teie isiklik arvamus on hea asukoht, on teie arvates kõige mõistlikum asukoht? Mina soovin lähtuda sellest, mida inimesed on ekspertidena vaadanud, analüüsinud ja hinnanud, et mis on kõige mõistlikum, et see on see kaitsevi juhataja, see on nõuenud kindlasti see, millest me lähtume. Aga vahest ikka käib läbi need mõtted, et ka poliitiku sees elab inimene, et kas isiklik arvamus on selles osas või ei ole? Mul on isiklik arvamus loomulikult ja isiklik arvamus on see, et kui oleks võimalik üldse ilma sõjata, siis oleks ilma ja ilma, aga kaitseväge on meil vaja. Eesti kaitsmiseks ja kaitseväe harjutusalasid on meil vaja ja see on mul ka isiklik arvamus. Ja kui ka kui minul oleks siin maala, siis jah, loomulikult on see raske, aga ma ütlen teid seda siiralt, et siis ma oleksin valmis kaitseväe läbi arutama seda, et teid on uus koht. Ja kolmas ka tahaks jällegi ministri arvamust nüüd selle mõju ala kohta. Et noh, minu arvates me peaks mitu sammu tagasi siin minema protsessis, aga kui me ütleme hypoteetiliselt jõuame arutelude nii kompensatsioonide üle. Et mulle on siiani ajakirjanduse põhjal jäänud mulje, et kaitseministeeriumi teie arvamus on see, et see mõjuala on eelkõige siis eks ole konkreetselt ala sees olevad kinnistud ja inimesed, siis võib-olla vahetult piirnevad. Noh, tegelik elu ja ma arvan, siin saalis suur enamus nõustub, et noh, kas või see sama Võru linn ja mõju siiani ja kui siin juba eks ole ilmuvad jutud, et aga müüge turu hinnaga ja noh, kui teile ei meeldi, aga noh, selgelt kui see plaan on väljas, siis turu hinna mõju on juba olemas, et mis on su isiklik arvamus selles osas, et kuhu see kompensatsiooni mõju ala siis ulatuma peaks? Kas Võru linn peaks olema sellega kaetud näiteks, et kompensatsioonid? Me oleme selle kompensatsioonimehanismiga püüdnud lähtuda sellest, et loomulikult me arvud, ütleme, me oleme praegu ettevalmine, me ootame kõigepealt parlamendi heakskiitu selleks majandusseaduse muudatust või. Kui seaduse muudatus tuleb, siis me oleme ettevalmistamas Vabariigi valitsuse vastavat määrust ja see määrus
siis annab talumistasu läbi omavalitsuste. Ehk omavalitsused on need, kes peavad siis seda ise otsustama, et kellele kõige õigem on siis või mida on siis kõige õigem selle rahaga peale hakata. Ehk siis ikkagi klaaselmed vallavanematele ja inimesed peavad ise hakkama saama. Vot see on nagu see koht, kus tegelikult omavalitsused, sina oled siis omavalitsused või on. No siis saad, küll sa saad. Et aga näed, siin on Võru linnapea, eks ju, et selle mõttes, et läbi omavalitsuste on see talusmistasu mehanism planeeritud. Lisaks me otsime kompensatsioonimeetmeid just nimelt igale omavalitsusele vastavalt nende vajadustele. Kõigepealt ei ole kindlasti täna omavalitsustega olnud läbirääkimine talumistasu suuruse sisukohta. Täna Võruma omavalitsuste seisukoht on see, et me peame suutma ära hinnata selle kavandatava tegevuse mõju, negatiivse mõju, et kuidas see võib meie majandustegevust, elukorraldust siin mõjutada ja, kui me, ja sellest lähtuvalt saab üldse arutada edasi. Kas mul oleks ettepanek, et tundub, et käsin hästi palju, aga kuna meil on ekspertid ka siin, et kas aga, võibolla me saame osa vastused? Teeme nii, et paar küsimust, siis lõpetame ära. Võtame seda, et ma saan, võibolla saame osa küsimustele, mis teil on vastused juba nendest ettekandetest, mis meil on. Olge hea, palun. Nii, ma tulin täna siia, kui olen Anneli Kui, elan Sirgukalu külas, Linnukalu talus. Meie pere peab maheveise talu, meil on mahemaa. Ja minu küsimus, ma tulin selleks siia, et saaksin härra Pehkuri käest küsida, et kes andis teile loa otsustada minu pere, minu laste, minu lastelaste elusaatuse üle? Ja teine küsimus on mu selline. 13. oktoobril saime mina koos oma kaasaga teada, tänu sellele, et me ise uurisime seda, et meie kodu jääb harjutusväljaku piiridesse ja see läheb sundvõõrandamisele, siis ma tahaksin küsida seda, et kas te olete kordki küsinud nende inimeste käest, siin need ametnikud ka, kellega me rõudes kohtusime ja see päevakava on tutta, et kuidas teil tegelikult läheb, kuidas te saate hakkama. Kas te teate, et ma töötan, ma teen tööd, mul pisarad voolavad? See ei ole emotsionaalselt kerge teema ja ma täna Võru linna rahvas ka, et olete selle teemaga nüüd kaasa tulnud. Ja ma küsingi teie käest, kes andis teile loa meie pere ja teiste pere? Ja aitäh! Loomulikult on see üliemotsionaalne teema ja pole mingit kahtlust. Et ja keegi ei peidagi pead iga alla, et see on emotsionaalne teema. Kui vaadata neid lahendusi või vaadata alternatiive, siis tegelikult... Kas ma võin vastata? Alternatiive kaaluti viite erinevalt, veel kord. Ja kui vaadata seda alternatiivi, siis praegu... Et tähendab, võtan, aitan ministrit. Ma saan ise hakkama talust ära mõnetse. Et need viis alternatiivsed alad, ma võin nüüd uuesti ette võtta, aga erkik inimesed võivad öelda. Esimene oli Orava kandis, siis oli Soontaga, siis oli Ahja ümbrus ja Karula. Ja me teame seda, et nendel erinevatel vaadati mida. Ma seletan see ära, et saavad erkik inimesed ka, kuna meil on siin ka näete, et seal mõtlen, et teil on osad vastused, saavad vastuse võibolla, või küsimused saavad vastuse, kui me laseksime eksperti teile rääkida. Vaadate seda, kui palju on olemas riigi maid ühel või teisel territooriumil. Eeldus hakkas pihta sellest, et kui palju, mis on kaitseväe vajadus. Kaitseväe vajadusest hakkas kõik asi pihta. Siis vaadati, et kui palju on riigi maid. Vaadati seda, kui palju on sellel võimalikult võimalikul territooriumil või huvialal eraomanike, kui palju on elumaju ja kui kaugel see on teisest brigaadist. Neid erinevaid argumente vaadati, neid erinevaid argumente kaaluti, pandi erinevalt tabelisse ja selle loogika ja loogilise
järelduse ja analüüsi tulemusel jõuti sinnamoodi, et kõige mõistlikum, kõige loogilisem, kus on kõige vähem ka eraomanike, kus on 21 hoonestatud. Maid ja metsi on inimesi ka. Inimesi pandud kaalutud. Maad ja metsi inimesed, on kõik ja... Ma just ütlen teile, et inimesed pandi, et selle huviala peal on 21 hoonestatud kinnistud. Veel kordaks, et selles mõttes, et Eesti on hajaasustatud, aga me ei leia kaitseväe vajadustest tulenevalt sellist ala, kus ei oleks inimesi mõjutatud. Ja need on need alused ja need olid need põhjused, miks jõuti siia, et hakatakse noorsid laiendama. Loomulikult on see üliemotsionaalne. Ma hea meelega, lähme, kui siin hakkavad eksperdid rääkima, kui te olete kuulnud seda, lähme arutama teiega. Mul ei ole midagi selle vastu arutada, et kuidas te lähme. Loomulikult on see raske. Aga meie üles veel kord kõik need, mis ütlen siin ka, mis ma üle pöötasin. Ringlemas jutt, et on tuluhind, ei ole, on väärtushind. Väärtushind tähendab seda, et hinnatakse ära see, kui palju kuluks ühe või teise hoonestu taas loomiseks, taas rajamiseks. Ja selle järgi on kompensatsioon, millele saab lisada 30%. Samamoodi on maa vahetusvõimalus. Ja seda me ütlesime ka üleval, mis on riigikaitseministeeriumilt öelnud, et põhimõtteliselt on riik valmis ka ehitama teile ise hoonestu. Milline see hind on? See hind öeldakse... Inimese elutööle, kes on ehitanud oma kätega, oma perega, oma esivanemate talu üles. Milline see hind on, palun öelge, kui kõik räägivad seda, et see on hindamatu. Ja te väidate, et seda saab hinnata. Millise protsentidega? Kas te ise ka kuulate, mida te räägite? Kuulgage, me ju kõik saame aru, et see on... Ma olen ka inimene. Mul on emotsioon, täitsa imelikul kombel. Jah. Arvatakse, et poliitikud on kivitükkis, aga üllatuslikul kombel ei ole. Mul on ka sõbrad, mul on ka inimese lapsed, eks ju, mul on ka naine, eks ju. Meil on ka pere. Aga et loomulikult ei olegi võimalik kõiki neid emotsioone rahasse panna. On võimalik hinnata seda, et mis on see väärtus, kui te peaksite looma samasuguse kodu endale. Ja seda väärtust on võimalik hinnata. Aga miks ma pean seda tegema? Palun öelda mulle, miks ma pean seda tegema? Uuesti on meil loomus. Eesti vabadus vajab kaitsmist. Ja panustame kõik riigi kaitsesse võrdselt. Terve Eesti rahvas. Mul on veel kord ettevaik, et ma saan aru, et ega minister on alati piksevaras, eks? Ja ma olen valmis olema see piksevaras. Ei ole mingi probleem, boksi kõik ka, eks? Teeme nii, et... Aga meil on siin tõesti on olemas ka siin ekspertid, kes võib-olla vastavad teile paljudele küsimustele ära. Et laseks teile äkki nagu rääkida ja siis saame... Aga praegu on nagu kaalumise koht, austatud minister ja inimesed, et kas te soovite neid ettekandeid või tulevad ka ametnikud ja... Ja te olete kuulnud. Eks siis, et teeks siis nagu küsimuste põhja. Või tahate... Kes ei ole kuulnud? Eti kui on teeks niimoodi, et kulge teie kappi ja vastate siis konkreetsele küsimusele, et muidu käsi on nii palju, ma ei saa seda praegu katkestada, ma annan sinna. Kolisin 8 kuud tagasi Nursis siis 10 kilometri kaugusele ja Rõugest 5 kilometri kaugusele, lootes saada turuväärtuslikult kõrgema järelturuga koha, looduskaunis vaikses kohas ja küll 2 päeva pommitamist nädalas on okei. Laenuvaba elu, super kõik, eks ole, aga nüüd maja saab valmis, ehitatud, panime uuesti müüki, sest meile see lärm õhusaaste ei sobi. Kes mu maja osta tahab? Mitte keegi. Ja ma pean hakkama uuesti nullist oma noort peret üles ehitama, võtma pangalaenu, maksma hakkama, tööl käima rabama. Kes meile selle kompenseerib, kes sellest mõjuvälist välja jääb? Just. Selle, kui kinnisvara väärtus nüüd langeb, oleks ma seda kõike teanud aasta tagasi, ma oleks teised valikud teinud. Aga nüüd, täpselt, vihma käest räästa alla. Ma saan aru, et sellega võidelda ei saa. Leidke mulle vääriline ostja. Ma kulin täna päevasse minema. Aga leidke mulle seal Tallinnast, kes tahaks tulla siis siia harjutusväljaga vabariiki kaitsma. Palun väga. Ma olen nõus kolima Tallinnasse. Yeah.
mis mul on selle kohta praegu vastata, et mõtlesin, et me teame seda, et aasta tagasi ei olnud Ukrainas sõda. Julgeoleku olukord on muutunud. Kui me vaatame seda, et mis on meie enda kaitseväe arendused, ei, mis asi on enda ära tehtud otsus? Mis lepingust Ah, head inimesed, olge head, no, teeme nii, et ühe kaupa räägime. Ega meil ei ole võimalik üksteist üle karjuda. Mõte saadi teada. Mõte, täpselt sama mõte, kes ka üleval läbi. Ehk, et kui see mõjutab kinnisvara hinda, et siis, mis siis edasi saab. Ja selle mõttega me edasi töötama ja arutama. Mõte on arusaadav, mõte on põhjendatud. Ja, aga kelle käed olid, tõndke siis käega märku. Seal palun oli kesk. Räägitakse seda, et tuleb siia NATO vägesid 5000 inimest või meest. Aga ma arvan, et ka nendel tulevad pereid, et kus need pannakse? Vabandust, aga kes see räägib seda, et 5000 meest? No, meie ei räägi seda, kaitsevägi ei räägi seda, kaitseministeerium ei räägi seda. Mis? No loomulikult, sest algul tuleb võib-olla 200 ja siis hakkab need järjest juurde tulema, sest meil teil on vaja neid. Kulge, no. Ja okei, lasta olla, aga edasi siis. Et tulgu või 1000 siis, okei, okay, tuleb 1000, aga... No ta on siia rotatsiooni korrast, et ei tule siia peredega. Võru linn on nii väike, kallikesed, et siin, kui tuleb juba 1000 võõrväge väelas sisse, kes ei tea meie kultuurist, mitte millegist, mitte midagi, see tähendab seda, et nad maratööritsevad siin, mida iganes nad teevad. Kes meid nende eest kaitseb? Ütelge mulle, kes meid nende eest kaitseb? Need inimesed, kes tulevad siia, on ajutiselt siin. Ka need 300, ka näiteks need 300, kes tulid siia mõned nädalad tagasi, lahkuvad siit aprillis ja siis tuleb uus rotatsioon. Ja nad on, nende ülesanne ongi roteerud. Ja nad on siin lühikest aega. Aga kuidas see konnametsa läksid inimesed juba laskma? Aga ägül, aitäh. Küsimus on aru saada. Ma saan aru, et need on, tähendab, sellepärast ongi see, et me oleme valmis siin kaitsevägi siin. Me oleme siin, et te selgitada, et kõik need libauudised siis levivad. 6000 NATO baas. See, et on jäävad siia elama pered ka, vabandus, see on kõik libauudised. Kõik on vale info. Aga teeme nii, aitäh. Nüüd on küsimus siia ja siis saab Heiki. Tere, minu nimi on Nele, mina olen Võrumaal, umbes 25 kilometrit Nursipalust praegu. Kuulen sinna ka üsna selgelt paugutamist, lihtsalt taustainfoks. Ma elan Männiku haridusalast 10 kilometri kaugusel, kuulen ka. Just. Eks siis võib-olla ühel hetkel ongi hea, kui igas Eesti punktis on kohta kuulata võimalik kahuriteni. Aga tegelikult ma seisan siin ja ma imestan mõnes mõttes meie teemade üle. Ma tahaks astuda sammu tagasi, sest te ütlete, et Eesti vabadus vajab kaitsmist. Te ütlete, et kui saaks ilma sõjat, oleks hirmus hea. Ja ta oleks nagu... Minu kõrvale kõlab see niimoodi, et nagu oleks fakt, aga see ei ole fakt. Samamoodi ei ole fakt see, et Eesti kaitsevõimel ja Nursipalu laiendusel praeguses seisus on mingigi seos. Ei ole. Me oleme harjutanud, me oleme treeninud oma poisse erinevates kohtades, me oleme jätkuvalt NATO's, meil on olnud aastaid koostulepingud kõik, mis vaja. Ja nüüd on küsimus selles, Eesti on tibatilluke. Eesti on väga väike koht maailma mastaabis. Suuri harjutusväljakuid on siin seal kolmandas kohas, meie NATO-partnerite juures, ka meie enda territooriumil on olemas harjutusväljakud. Eesti on väga väike. See on sussiviske kaugusel siit, et minna keskpõrvulgonile. Või kuhugi mujale. Eks siis, et ma tahaksin lihtsalt öelda seda, et meie arengukavad, ka need arengukavad ja visioonid, mis on ministeeriumite lehtetel väljas, nii regionaalministeeriumis, nii muudel ministeeriumitel,
on Kagu-Eesti kohta, on Võrumaal oma arengukava. Seal kuskil ei ole kirjas seda, et meie taust ja foon peaks olema sellisel moel sisustatud. See on rahu ja vaikus. Eestis on kaks suurt piirkonda, mis on veel rekreatsiooni mõttes väga väärtuslikud. Need on Lääne-Eesti suures plaanis ja need on Lõuna-Eesti suures plaanis. Ülejäänu ei ole enam see ja ei ole mõttekas Eesti kogu arenguperspektiivis, kui te vaatate 2050 oma sihte meie endi arengukavadest, seal ei ole mõtet üritada luua meile praegu illusiooni, et meie vabadus on ohus, kui meil praegu ei tee seda siin, eirates kõik oma arengukavasid plaane seda, et loodus on väärtus. EAS peab oma strateegiad ümber tegema maailma jaoks, et me saaksime, me praegu näitame metsa, me näitame raba, meil ei ole varsti seda enam, me ei tohi seda teha. On ikka, aga ma olen kaitsepäeval. Meil oli konkreetne väide, et harjutusala ei tee meie kaitseväge kuidagi paremaks. Et ma palun seda küll konkreetselt vastata. Mina õhtus minu poolt olen Talane Karnitski ja olen näljut osatama oma kaitsepeastaus. Ei kuule. Kas nüüd kuuleb? Just. Et ma oskan vastata osaliselt teie küsimustele. Et kaitseväe keskpolüügon siin kõlas. Kaitseväe keskpolüügon on kasutus praegu 300 päeva aastas. Ja praegu lihtsalt füüsiliselt ei saa nagu veel juurde lisada haritused sellepärast, et lisaks kasutuspäevadele seal on hooldusehitustööd. Ja kaitseväel on vaja leida kuskil mujal koht, kus on võimalik haritada veel. Ja teine brigaad tasub Lõuna-Eestis. Ja nüüd, kui me räägime välismaalastest, need tulevad siia, need on siin ja need on vaja ka haritada, sest nad tulevad kuskil mujal väljaspool teistest, nad ei ole nagu tuttavad teist oludega. Siis nad peavad nagu kohanema. Ja kui oli küsimus ka, kas me saame nagu sõdurid lennukitesse panna ja viie kuuge mujale harjutada. Ja me teeme seda ka, me oleme Lätis kasutanud poligooni. Ja praegu reaalsus on see, et lätlased samamoodi suurendavad oma harjutust arve. Ja praegu me ei saa enam nagu käia alas või poligoonis laskema. Me oleme leidukatega, oleme ka rääkinud, et kuidas saaks võimaluse kasutada nende poligooni. Leedus samamoodi poligoonid on praegu täis. Tulles see juurde tagasi lätlaste juurde, lätlased ka oma Lõuna-Lätis teevad suure poligooni. Samadel põhjustel. Järgmine nädal ma ise lähen Soome. Kui me arutame soomlastega nende võimaluse toetada meid ja et me saaksime oma üksused saada Soome harjutama. Aga Soome samamoodi nagu, et see ei ole niimoodi, et me saame minna, sest soomlastel enda ka tegevust kalendri täis. Me üritame igal pool nagu saada midagi, et saaks nagu meie sõdurid saada harjutada. See on see kaitsepoole vastus. Tere, mina olen Heiki Kelp ja minul on kaks küsimust. Ma esiteks tegelikult tahaks öelda nagu seda, et ma olen Sõmerpalu poiss. Nõukajal nimetati seda Nursipalu seal, kus olid raketid, konfekipavõrkuks. Miks? Sellepärast sellest ei tohtinud keegi mitte midagi teada. Selle tegelikult ongi praegu ju hirmut tekkinud teadmatuses. Küsimus, kui öeldakse, et see laieneb, no mis iganes, siis hakatakse ehitama ka taristud. Ilmselgelt on teada mitmele sõjaväel seda taristud, näiteks suurendatakse. Kas rahvas ei võiks teada, et näiteks mitte 6000, mitte 4000 või 1000, sest praegu keegi ei ütle, et 300 ja nad ongi seal ja väga hea, aga palju on siis see plaan. Rahvas võiks seda lihtsalt teada. Jah, Nursipalu harjutusala plaan on 1000 ööbimiskohta. Siis on see üks. Ja see on see üks nii-öelda ühe pataljoni suurune koos toetuselementiga, mis praegu on tapa. See üks küsimus on nüüd kindlalt vastatud. Teine küsimus on nüüd see, et tegelikult, kui te panite tähele ka väga paljud ütlevad, et tegelikult probleem on müra. Eks ole? Ja tegelikult praegu ma tõesti kõik on avalik info, muidu oli 56 päeva harjutus, nüüd on 200 päeva väidetavalt plaanitud, te võite ümber lükata kui on teisiti. Küsimus on hoopis selles, mis relvadega see toimub, eks ole? Et praegu küsimus on, mis praegu lastakse, eks ole? Kui on miinipildujatega, kõik teavad, nüüd on miinipildujatega, eks ole?
küsimus on parem, kas tuleb see ka 9 kõu siia lasteharjutusi tegema või ei tule, sest mitte keegi pole seda kuulnud. Ja küsimus on, kui ta tuleb, kas ei võiks proovida ükskord ära, no laseme siis ja siis kõik rahvas kuuleb, kas see on probleem või ei ole probleem. Ja, nii nagu on esimene jalaväebrigaad, nii on ka teisele jalaväebrigaadile tõepoolest ette nähtud relvastus soomustatud vahendid ja suurtüki võimest K9, ehk siis kõu. See ei tähenda seda, et kõu laseb seal 200 päeva. Et selle me leppisime kokku omavalitsustega, et me koostame selle materjali täpsemalt, et mis on laske plaan ja selle me avalikustame. Et kaitseväega tuleb seal omalikult üle käia, aga kui relvastusest veel rääkida, siis jah, nii-öelda praegu mitte teada või mitte kasutuses siis teise brigaadi juures olevast relvastusest on tegelikult jah, 155 liikulõudnud kõud see, mis siin täiab. Aga ma kordan ka diski teinud. Ma täiendaksin ka enda poolt natukene, et tõsi küll, et kõhu tuleb teise brigaadi relvastusse ja ka kõhu hakkavad laskmised. Aga need laskmised ei korjadad iga päev. Ja praegu on meil... Kas nad hakkavad üle maakonna lendama need raketid Tapalt, Nursipalusse ja seda nüüd see uudub? Jah, ma lõpetan kõigega kõhuga. Et imas et 300 kilomeetrit 200 on see vahe polügooni. Ma lõpetan kõuga, et kõu laskmised tulevad ja on ka võimalik teha üle laskmised. Ja see tähendab seda, et tabamus sihtmärk ala tuleb polügooni alale. Aga veel tulistada välja võib väljas. Ja see on tavapraktika, seda tehakse mitte ainult Eestis, seda tehakse igal pool. Nüüd teise brigaadi relvastuses. Praegu teine brigaad tõesti kasutab käsitule relvad ja miniklite. Kui juhul, kui Nursipalu laiendab, siis me saame kasutada siin on teised relvad, mida praegu hetkel me ei saa, kuna ala ei võimalda seda. Sellepärast, et me viime need harjutused kõik askele kaitse keskpoligooni, kuna seal on loodus sellest tingimust. Ja raketides ma ütlen, et tõesti nad lendine kaupel, et tapad vasta siia. Himars ei lenda, 300 kilometrit. Kuulge, me läheme väga spetsiifiliseks, eks ju, et aga HIMARS-i 300 km rakett tähendab Atacams raketti kindlasti Eestis ei hakata testima selle relva maksud ja selle raketti maksumus on mitmed miljonid. Seda esiteks teiseks tavaline HIMARS-i ulatus on 70 km, nii nagu ka pikemad mürskudega 155 laske ulatus. Ja see ei tähenda seda, et hakatakse laskuma nagu 70 kilometrit, saagi nagu aru, et see mõttes, et nagu kolonel Medinski ütles, seda, et lastakse harjutusaalal veel, seda tehakse ka praegu ja tehakse ka tulevikus. Me teeme kõik selleks, et sõda ei tuleks. Aga selleks, et... Ei, kuulge, et selle mõttes, et Eesti, nii nagu kõikide NATO riikide kaitsejõud ehitavad ennast üles selleks, et Eestid kaitsta ja oma riiki kaitsta, siis me ei saa eeldada seda, et kui me räägime seda, et Eesti, see on Eesti kaitseväe juhataja sõjaline nõuanne, mis puudutab Eesti vajadust Eesti kaitsmiseks. Ja selleks on kaks Eesti brigaadi ja reservarmee. See on see, kus meie enda pojad ja ka tütred käivad ajateenistuses. Ma väga loodan, et sellepärast kaitseme juhataja nõuane jääb ikkagi samasuguseks. Et kaks brigaadi on vaja selleks, et Eestit kaitsta. Mul üks ettepanek, kaks küsimust. Ettepanek nende asukohtade võrduse ja selle hinnangute osas, et need võiks ju nüüd avalikult lugemiseks välja panna, et ma saan, tulevad, jah? Tulevad, jah. Küsimused sellised, et härra minister, te ütlesite, et ekspertidele tuginemine on. Mul nagu kõike kahtluse just selle ekspertide jutu juurde tuli siis, kui te ise
oli see telesaade Uue Fakt või pole midagi. Ilmselt proovisite poliitilisi punkte võtta ja ütlesite, et tegi 3000 võrra väiksemast arvuliti 12 000 olema, et nüüd 9, aga kallis Võruma rahvas, ma tulin teile appi, ma juba tegin hea teo ja 3000 vähemaks. Tundub, et erilisi punkte ei saanud, aga see pani mind küsima, et kuidas siis nii saab olla, et eksperdid analüüsi tegid ja astus Pevkur kabinetit, et see on liiga suur 3000 maha. Seal tekis väike mõne. On tunda, et Riigikogu valimised tulevad ja Rain Epler kandidaat on arusel ja püüab saada Võruma hääl. Ma ise ei hakkan seda esile tooma, sest no, Kärgula ja Võru on see, kus ma elan. Ma ära teed puretsi, sellest me saame sellest kõik aru. Aga noh, eriti sina saad... Sul on reklaamid väljas ka, nii et küll me aru saame. On ära puretsi. Ära puretsi. Et selle mõttes vaatan, kui sina saad kaitseministriks, siis ka sinul tuleb teha otsuseid ja olla valmis otsusteks. Ja see otsus muuhulgas tähendab seda, et sa peadki hindama kõiki mõjusid kogumis. Kõiki mõjusid kogumis hinnates, jah, oli minu otsus, et Luhamõtse küla välja arata. Ja ma ei häbene seda otsust ja ütlen seda veel. Ehk et lühike kokkuvõtte, eksperdid hindasid, tegid analüüsi, aga sa läksid ekspertidest sellega üle ja tegid veerandi võrra väiksemaks. Kui sa tahad niimoodi öelda, siis vaata, kui sa oleksid, või ma ei tea, kas sa oled saanud Tartu Ülikoolis, oli, ma räägin, oli õppejõud loogikas ka linnavuks ja seal on, kes loogikat on õppinud, teab, et seal on see logism ja see on, et kui A on B ja B on C, siis A on C. Vaata, ka selle puhul see nii ei ole, et selles mõttes siin see logism aitäh. Ei saa kasutada. Lähen järgmise küsimuse juurde, aga sellest viimasest vastusest kokkuvõtte, et minister ei käitunud loogiliselt. Nagu just see ütles, et aga ma tulen väärtushinnang ja mõjuala juurde, et neid asju nüüd kasutatakse siin lausetes ja see võib inimestel tekitada kas liiga suuri ootusi või midagi, et sa selle nagu mõjude kompenseerimise jutuga jõudsid sinna, et väärtushind, mitte turuhind, vaid ikkagi tegelik väärtus ja noh, sealt nüüd tegelikult tekib küsimus, et kas kuidagi sul endal või siis ka teiste riigi esindajatel on tõesti peast käinud läbi ka mõte, et noh, piltlikult öeldes, kui nüüd võrukesed tahavad kusagile teise kohta 12 000 see linna ehitada, et siit ära kolida, et ega te nii lennukaks ei ole läinud, ma ei usu, et see väärtus inna kompenseeritakse nii laiaks on võrukas. Või tõesti on mõtteid, et ka Võru linna saab selle mõjuvala raames kompensatsioon? Võtta, sa vist ikka ei kuulnud, mis ma rääkisin. Me rääkisime huvialades olevate kinnistute omandamises ja kui me räägime, kui riik omandab kinnistu, siis kuidas see hindamine toimub? See hindamine toimub mitte siis selle alusel, mis on turuhind, vaid väärtusid. Aga paneme siis selle huviala väga konkreetselt paika, kas see on polügooni ala ja vahetult piirnev, on see mingi distants polügoonist, noh, paneme selle paika rahval jälle asi selge. No seda on korduvalt öeldud, et riik räägib läbi praegu huvi ala, siis on see huvi piir, mis on korduvalt erinevatel slaididel olnud. See on seal kuskil olemas ka, eks, et selle võib panna, et sinna sisse jäävad te kinnistute omanikel. Okei, okay, jah. Võru väljas. Nii, et siin on väga küsimus, et kommentaar ei jõua. Ja siis on seal taga oli ära. Ma räägin hästi kiiresti, siis ma saan rohkem rääkida. Palm ütles ETV-s, ma ei tea, kas kogemata, aga välja, et ideaali eesmärk on 21 000 hektarit ja see ei ole enam 21 majapidamist, rääkimata sellest suuremast mõjust, mis siin on. Ja sinna lisades veel juurde, et päris paljud tajuvad, et tegemist on provokatsiooniga, ehk siis lõpuks on kogu Eesti selles kupatuses. Ja vihjab, et see sama, mis välja tuli, et need sõdurid jah, nad tulevad rotatsiooni korras, nad vahetuvad, seda süüdimatumalt saab käituda, sest siin me jurisdiktsioon neile ei kehti. Ja kes tahab minus kahelda tõendust, et seda vaadake, mille eest istub kinni Julian Assange, ta tõi välja, mida on need sõdurid korraldanud ja mees istub siia maani kinni, et teised ajakirjanikud ei julgeks neid teemasid välja tuua. Jätkan. Hinnatakse, mingid spetsialistid hindavad, et kuidas see mõjub. Ma teen hästi ruttu. Me ei ole lollid, me näeme, et mõjub halvasti ja isegi kui mõjus nagu vähe halvasti, need on meie kodud ja kodud on pühad. Ja ma saan aru, et poliitikutele, et kui tool läheb maru soojaks, mõnusaks ja raha tuleb hästi peale, et siis see sõna püha ja oma enam nii suurt tähtsust. Ja see, et te tahtsite marudalt läbirääkimisi pidada koostööd ja te esimene kohtumine ei olnud mõeldud rahvaga. Te üritategi kohalikud poliitikud ära rääkida ja siis ongi linnapea ütleb, et noh, et saaks võimalikult nagu info edasi anda ja
et seda asja ajada. No silutakse lihtsalt, et eesmärk saada, aga te tegite vea, et te valisite Võru, sest te ei tea, kes siin on. Vaadake siin saalis, kõik elavad kaasa, et teile kallel ühele vajadamisele ja siis on ükskise. Et Kert, ole hea, et ära pane minule küll mingit sõnu suhu. Emotsioone võiks üldse vähem olla. Räägime asjast, et tegelikult on inimesed tahavad küsimustele vastata ja nii. Ja ma reageerin ühe asja ära, mis puudutab nagu liitlassõdureid. Selle mõttes, et liitlassõdurid on tapa loodud päris pikalt. Ja liitlassõduritega ei ole meil kuidagi rohkem probleeme kui meie enda ajateenijatega. Et selle mõttes lisaks on liitlassõduritel endal kaasas vastavad inimesed, sõjaväepolitseist, kes seda kontrollivad. Ja veel kord, nemad saavad väga täpselt aru, ma tulin enne siia kohtumisele tulemist ka Taara Linnakust ja kohtusin siin Ameerika liitlastega. Ja nad saavad väga hästi aru, miks nad siin on ja kuidas nad austavad Eestit. Nii et selles mõttes, et selliseid argumente ma tõesti ei soovitaks kasutada, et nüüd hakkab mingit marodöörisemise toimuma liitlassõduritega. Et võibolla see küsimuse alguses vabandust ja enne oli ka, et meil oli ka omavalitsusjuhtidega see mure ja küsimus, et kui suureks see võib nagu laieneda. Ehk siis see on üks asi, mida me kindlasti tahame teada, selle me markeerisime eelmisel kohtumisel ära, et kas see jääb siia piiridesse ja mis see erakordne asi võib olla, kui ta veel suureneb. Et ühesõnaga, et lihtsalt see mõte jäägu maha sellest kohtumisest, aga annan sõna edasi. Et mikrofon on enne minu käes, et ära minister paargi koosolekul ei olnud. Mina olen seal praegukselt kõikidel käinud, et võibolla siis esirida on ka natukene targemaks nagu vahepeal, et räägime siis natuke numbritest ka. Et kaitseinvesteeringu keskuse andmetel on täna Eestis haridusväljakuid 30 000 hektarit juba olemas. Jagades ära selle Eesti sõjaväelise hulgaga, siis see on peaaegu 10 hektarit per sõdu. Et kas kuskil majal maailmas on ka 10 hektarit sõjaväelise kohta harjutusväljakud või on sain Eestis niimoodi? Juba olemas, juba olemas. 10 hektarit inimese kohta. Ma julgen, ma... Selle peaks üle kontrollima, aga ma julgen... Ei, see on teie ametnik. Ei, ma lihtsalt ütlen seda. Jagasin ära. Ma ütlen seda, et selle, et kui palju teistes riikides on, et ma võin täitsa kindlalt kinnitada, et Lätis saab kohe-kohe olema kõvasti rohkem. Lätlased on Läti, siis Läti mõistes Kagu-Lätis tegemas 20 000 hektarilist harjutusala, ehk siis täpselt kaks korda suuremat kui siia on planeeritud. Leedukad on tegemas 2x20 000 hektarit, üli 18 või 19 000 ühesnud suurusjärgus. Nii et selles mõttes juba olemasolevatele lisaks. Ja kui me räägime suurtest riikidest, ka muuhulgas Soomest, siis seal on 50 000 hektareisi oluliselt rohkem. Nii et puht faktiliselt jah, kindlasti on riike, kus on see suhtarv sama. Selle haridusvälja puhul ärgi unustage ära seda, et see ei ole see, et sõdurid jooksevad kogu selle haridusala pikkuses ühest otsast teise ja mängivad sõda, nagu siin ma luen, ei ole seda mängimisega midagi muud pistmist. See on harjutamine, et sõdurid oleksid oskus. Selge, see on vastus, et päris maailmarekord veel ei ole. Arvestad muidugi, et Läti ja Leedu on sealt peale 60 000 ruutkilometri suurused riigid, meil on 45. Okei, okay. Võibolla siis on nüüd selgeks saanud. Kaitseväele ja eelmine kord ma küsisin, siis ei vastust ei saanud, et mitu tihumeetrit riigimetsa on kavas raiuda sellel alal, et see on teadupärast on metsamassiiv, et kas selle kohta on selgust? Selle kohta ei ole selgust, aga lihtsalt põhjusel see sõltub sellest, milline on RMK keskkonna inimeste ja riigiasjainvesteeringute keskuse ja kaitseväe vaheline kokkulepe. Nii lihtnes ongi. Üleval me kuulisime seda, et tegelikult nüüd ei saa sealt enam lõigata nii palju, kui on soovi. Et üleval oli veel ka selline jutuajamine, nii et
seda võib... Ei, no räägime lihudest, räägime numbritest, et soovi... Ma ei oska sulle seda öelda, sellepärast, et see sõltub sellest, milline on metsamajandamise kava, kui palju läheb raadamisele, kui palju lageraiele ja üldine vastus on see, et metsa majandatakse ka harjutusaladel. Ei, need on natuke vähe viltuv, et Soorus, teise väitsite, et kaitseväele on vaja suurt maala, mis on mineraalpinnasega, teadupärast seal on männimetsad, see liiva on ala, et sõita, harjutada tankidega, sest keskväljakul on vastas ainult sood ja seal rohkem arendada ei saa, see on teie jutt Soorus. Võtame nüüd edasi, et siis ma rõuges 5. jaanuaril arvutasin seal näpude peal kokku, et pakkusin suuruse järgi välja, et see on kuskil 1 000 000 kuni 1,5 tihumeetrit. Selle peale kaitseinvesteeringud juhataja vist ütles, et ei, mis te nüüd olete kordades ja mahtudes täiesti valesti aru saanud. Ja siis on riigitelevisioonis, oli see vist härra Palm, kes väitis, et raiumise läheb 3500 hektarit. Et olles metsaduse epakooli lõpetanud, et siis saab aru küll, et 3500 hektaril ja käies seal metsas praktiselt iga nädal, et läheb natuke üle miljoni juhu küll. Et ei ole päris nii. Ma vastan täpselt nii, nagu ma eelmine kord vastasin, et kindlasti ei saa väita, et harjutusväljal ei toimu raadamisi. Kindlasti toimub, aga need toimuvad väljaõppe rajatistel. Noh, näiteks lasketiiru rajamisel. Tavaline lasketiir on laiuses umbes 100 meetrit ja maksimum pikkuses umbes 600 meetrit. Ja sellised väljaõppe rajatised sinna tuleb. Kindlasti ei saa väita, et kogu harjutusvälja ulatuses toimuks mingisugune ulatuslik raadamine. Harjutusväljad on samasuguse maastiku kooslused nagu Eesti maastike ikka. Selge, oota, kas 3500 hektarit on pädev number või ei ole? Ei või jah? Pigem mitte. Ei või jah? Pigem mitte. Et, aga... et olla või mitte olla, jah? Et aga aitäh. Ei, ma veel küsimus. Et selge... Ma täpsustan. Raadamise määrana ei. Selge. Aga kuidas siis? No jah, et riigitelevisioonis oli teine vastus. 3500 hektarit vaadata selle männimetsa hektari tagavara, siis miljoni joonistub rahulikult kokku. Seda võite ka Võru metskonnast ülekutsed küsida. Siis järgmine kord või eelmine kord oli arusaamatu see, et kust kuu siis lastakse. Et üks äras, mis seal esireas oli siis joonistanud siukse samase kava, minu arust küll täitsa siukse suvalise. Et siis oli, et mitte see on isegi mitte minu küsimus, oli mul, kes kõrvalistas äras, mis küsis, et kust kuhu te siis tulistama hakkad. Siis oli vastus, et me täpselt ei tea. Oli küll. See on 5. jaanuaril võime vaadata. Et oli nii. Aga hea küsiga... Nüüd on selge, nüüd on 4 ringi, aru asi selge. Et nüüd on siis kust kuu on välja joonistatud siis 4 ringi. Et olete saanud natuke targemaks vaja. Ja siis... Väga hea. Oota, ma küsin veel viimase asja. Mis rahva sees ka nagu nalja teeb, et ma rohkem mikrofoni puudub. Et tahaks... Vabandus, ma oleks selle auväärt sõjaväelas siin nimetus meest ära. Et riigitelevisioonis... See on nagu anekdoot rahva sees, et härra Palm väitis, et keskpolügoonil kasutades seda 300 päeva lahinglaskumisest aastas komistavad meie vaprad kaitseväelased pidevalt magavate karud otsa. See tema väide riigitelevisioonis ja loomad on kõik kohal. Metsised ja tedreid ja kõiki arvukus on see suurem. Et ma tahtsin küsida selle ära sõjavadesega, et pitud magavad karuda seal siis polügoonil nagu kohanud on, kui on. Aitäh! Aitäh küsimus! No, kui ma jäägin enda kogemus, siis ma olen 2 korda näinud magava kaevukaitse keskpolügoonil selle lähe, kui ma olen kompani üle, ma patrolin üle.
Ja siis näiteks, kui Kadu magas omas kaubas, nagu siis me pidime kallitus lõpetama ja viime seda mõja, selleks, et Kadu mitte ajatud üles. Et, aga head inimesed, ma hetkeks palun väikest pausi lihtsalt ütlen teile, et kõik need küsimused, mis järjest tulevad, seoses sellega, mis on tegevuste sisu, ulatuse mõju, et selles osas me oleme juba kokku leppinud, et me saame detailsema kirjelduse taas esitataval kujul. Ehk siis praegu, noh, tegelikuses ei ole ka see info olnud täielik ja selles osas me tegelikult ootame kõik täpselt. Ma nii palju täpsustan, et see, mis te saate, on täpselt see, mis on juba nendel rahvakohtumistel räägitud. Täpselt. See pakett, sa ise ütlesid üleval, et see, mis Kessel ütles, oli enam-vähem see ja meil oleks vaja midagi sarnast saada ja selle enam-vähem samas mastaabis täpselt nii detailselt me saame aru saada. Mul on väga aru, ma ütlesin niimoodi, et selle mingi 15 minuti jooksul ta võibolla 10% tõesti rääkis ära, kui olen tõesti hea rääkijaga. Ja seda ma täpselt nii ütlesin, tegelikult, et me suudaks selle kogukonnaga mingitki. Ja te peate ise vaatama kaitseministeeriumi, kaitseministeeriumite keskuse seisukohad. See informatsioon võiks olla nii täielik, nagu see teil täna endal olemas on. Palun antke see välja. Jah, täpselt nii täielik, eks sellest on taidunud. Ma olen öelnud, et see, kui see ei ole riigi saladus, siis võiks olla avalik info ja kõigile nähtav, et see ei ole kellegi erasade küsimus. Kaitse, võib saata kohalikes omavalitsuste kaitseministeeriumi kodulehel näiteks. Kas siis on ka omavalitsuste kodulehel üle? No, me võime vabalt panna kõiki asju, mis on olemas, et see ei ole üldse probleem. Kui ta tuleb näiteks Võru valla vallamaja, siis ei, jah, aga olgu aitäh, ma olen nüüd siia taha pole. Seal oli kaks küsimust, härras meil oli ennel tegelikult. Teeme nii, et oleks aus. Ma küsiks härra koronelle käest teoreetilise küsimuse. Kui te oleksite Vene raketikomandör Petseris ja teil oleks kaks lühima raketti, kuhu te neid tulistaksite? See on hea küsimus. Kui ma oleksin tõesti, nagu te ütlete, see, kes on otsustav, kuhu tuleb tulistada, ilmselt ma tulestaks mingi strateegiliselt tähtsa taristud. Ilmselt ma mõjutaksin nagu pealinn esiteks, kui te nii küsite. Ja siis, kui te teate vastuse, mida te siis küsite, jäädige kunnes. Aga olgu, aitäh! Palun! Mul on kõigepealt selline kommentaar, et ma arvan, et enne ei tohi ühelegi inimesele ette heita linnale kehtide rääkimist, kui te pole ise allkirjadega dokumente välja pannud. Ja ma tahan öelda, et Sõmmerpalus, Soorus, toodi põhiliste alternatiivide valiku kriteeriumitena välja järgmise asju. Öeldi, et seda harjutusväljakut on nurssi vaja teha sellepärast, et siin on kõige väiksem eraomandi riive. Tänaseks on selge, et see ei vasta tõele. Teiseks, mis tõenduviks, kui me paneme elanike arvud, numbrid kõrvuti, siis kolmanda klassi matemaatika ütleb, et ei vasta tõele. Järgmisena alternatiivina pakuti välja. See, et lähedus ja mugavus, et ta on Kuperjaamavile lähedal ja sellest tulenevalt odavus. Täna te olete välja käinud ja varasemalt, et te olete nõus ehitama uut taristut inimestele elumaju, uusi infrastruktuuri objekte, kruusadid mustkatalla viima, et esitataks ainult soovit, olete valmis kõike täitma. Praegu on nii räägitud. Ma küsin, et kui palju see odavus siis tuleb, et maksumaksena, ma arvan, inimesed tahavad teada, kas tõesti Võru linn ostetakse ka kokku, kui inimesed tahavad ja nõuavad seda,
et siit leevendatuste või nende mürahäiringute tõttu ära minna. No, et ma tahtsin seda öelda, et odavus ja mugavus ei saa praegu olla valikukriteeriumid. Tegelikult võib-olla tuleb hoopis odavam ikkagi paar korda aastas sinna Tapale sõita harjutama või Lätti, kuhu tuleb megasuur välja. Ja kolmas kriteerium, mida pakuti alternatiivina, järelikult see teine on ümber lükatud. Kolmas kriteerium, mida pakuti alternatiivina välja, on see, et taristu oli juba olemas. Ma olen Nursikandi inimene, ma olen aastast 2003 olnud selles protsessis sees. Tollane minister lubas, et rohkem laiendust ei tule. Ja täna, kui te ütlete, et rohkem ei tule, siis me ei usu seda, sest see, et taristu on juba olemas, võib olla järgmise laienduse põhjuseks või põhjenduseks. Seega ma arvan, et kõik need alternatiivide, ütleme, põhivalikukriteeriumid on ümber lükatud ja esimene asi, mis te peaksite alustama, on see, et te peaksite päriselt ka hakkama alternatiive analüüsima ja neid siis inimestele tutvustama, et selline ettepanek. See on mikrofon, kedas tagasi peab kogu sõikma. Nii et ma räägin natukene võib-olla väljõppe ja haridusalade kasutamisest. Me ei käi 20 aastas polikooli väljõttama. Nagu ma tõen rääkisin, me varjame, et meil on kaitse- ja keskpolikooli praegu kasutatud 300 päeva aastas. Ilma selle, et teine brigaad seal käib. Me harjutame sõdurite iga päev väljas. Me ei lase iga päev polikoonil ka ja me ei lase iga päev nõrstipalus. See, mis siin räägiti, et padrunitega kasutati, see ei ole laskuna, see on harjutus. Ja kui me räägime nüüd, ja see tekitab mõlemal on nõus, aga no see kvalifitseerimised laskumist alles on väljupalu. Ja kui me räägime nõrstipalu kasutama, siis meie ütleme, et prognoos on see, et seda hakatakse kasutama 280 päeva, neist on 150 päeva laskumist alles. Eks pool sellest, et sõdurid on harjutavad. Et me ei saa need kogu aeg viia tapale. See peab toimuma, kus need lähevindusus, seal kus on väes. Ja Lätis ma rääkisin ka teile, lätlased räägime, me teame, meil võimalusel on kasutada. Me võime teha meil ühis väriks nendega, aga me ei saa nagu kasutada selles mahus, nagu me oleme siiama või kasutada. Me lihtsalt ei saa, mis see on. Aga meie sõdre pead, kus see väärjutada saab. Ja see ongi see vastus küsimus. Minul küsimus, kui siin algas Ukrainas sõda, siis me avasüli võtsime sealt vastu sõjapõgenik ja nende seas oli ka väga palju mehi, kes oleks võinud jääda siis oma kodumaad kaitsma. Kas te olete teinud kalkulatsiooni, et äkki tuleb meile ka üks riik appi, kes on valmis siis vastata, aga ma arvan, et ma väga ei ole peale vastata just küsimust, mis puudutab sõjapõgenik. Et liitlased ei lähe siit minema, see on fakt. Sest et kui liitlased on praegu Eestis on tulnud, see ongi selles, et nagu kus meiega me kaitsta Eestit. Nad ei tule lihtsalt sellepärast, et olla kohad ja nii kui läheb kuumaks, siis nad lähevad siit minema. Kindlasti mitte. Sellepärast, et me oleme brigaadid olnud, esimese brigaadi liitlased. Meil on ka teise brigaadi mõnes liitlased. Ja just sellepärast, et nemad nagu tugevdavad meid. Mitte see, et nad sõidivad meie eest. Minister juba rääkis nagu meie nagu iseseisvus kaitse tahest ja kaitse võimest. Me peame olema võimelised ise kaitse põhjast ja liitlased toetavad. Ja see, et liitlased sõidivad meie eest ja me lihtsalt oleme. Ja ma ei oska tõesti rääkida, nagu palju võib, et meie nagu läheb, nagu Ukrainas läks, et meie. No see on tõesti nagu, ma ei tea, ma äsku öelda, aga see on spekulatsioon, kui ma ütlen, et keegi läheb. Kindlasti läheb keegi. Aga see ongi kaitsetahe küsimus. Meil on vaja seda kaitsetahe tarjendada nii, et need inimesed ei lähe kuhugi minema, sest need jäävadki nagu kaitsma vabariiki. Sellepärast see ongi. Inimesed on ka vanda annetanud kõike, nagu nad on kohustatud seda tegema. Ja kui me räägime meie nagu plaanidest veel, et lisaks meie kaitseva sõjastruktuurile me arendame meie maakaitsed. Ja kui me teeme nagu õppuse ja 24. aastaks meiks peab olema maakaitsestruktuuris 20 000 reservväelast kas kaitseliitlastega. Eks need, mida annud reservväelast, on inimesed, kes oma tahtlik alusel on võimelised ja tahavad ka Eestit kaitsta. Ja jälle ma ei ütle, et keegi ära ei lähe. Ta kindlasti keegi läheb. Aga ma kahjuks ei oska seda prognoosida. Relvastid minema järjest rohkem kõik tehnoloogiks jaoks, et on see tõsi, kui suure tempoga ja kas nagu korvab selle
looduse kahju, siis üks küla on muinsuskaitse või lihtsalt 400 aasta on nagu küla. Seda fakta on välja toodud. Õhusaarsel nii edasi, siin on. Kas see kõik korvus? Ma nagu väga ütleks, et see läheb nii tehnoloogiliselt, et laengu välja midagi ei toimu. Ma tegin laine sõda, seal samamoodi käivad sõiduvad tankid ja sõiduvad laengsoomakid ja samamoodi käib ka laengu tegevus. Tõsi küll, et seal on raketid, seal on õhuväge, seal on rasked relvad, mis saab kaugelt tulistada, aga samamoodi ka sõdurid, samamoodi ka laengu välja, kui sõdivad. Ja meie ütleme kolikul ongi selleks vajanud, et just harjutada manöövri. Aga kaitseminister ütles, et me ei saa kõike teha nagu simulaatoriga. Me teeme nii palju, kui me saame teha, aga sõdurid peavad oskama ka, et käituda laengu välja. Ma ei oska nagu Volmel ja Rännu sõidust rääkida, aga võib-olla teine näide jalgpallist. Kui üks meeskond lihtsalt nagu harjutab oma jalgpalli oskused, lihtsalt teevad nagu väleva löögi, mis meie mõistes võib öelda, me nimetada, see on tiru laskmise. Ja teine meeskond, kes õpib ka jalgpalli mängida, mängides, õpides taktikat, see saab nagu meie mõist laengu laskmised ja harjutused, mis me teeme. Sest et tehnoloogia sõda kindlasti ei kõlva manöövris sõda. Ja paraku meil on vähem sellises seisus, et maailmas niimoodi sõditatakse. Et ei ole nagu esimese teises maailmas sõjas, kus on pikad kaevliku liinid ja seal ei liiguta üldse aastaid. Aga kolme Balti riigiga kohta peaks seda manöövrimisruumi nagu nüüd piisavalt olema? No ütleme nii riigid kindlasti nagu piirvad manöövri. Aga ütleme kolme riigi peale, et me saame teha manöövriga. Ja regionaalsest plaanidest rääkides, et lihtsalt, et kindlasti oleks kõigil aru saadav, et regionaalsed plaanid ei tehti Eestis, seda tehakse igagi NATO's. Ja meie, nii lätlased kui leedukad, seda samamoodi nagu annavad oma sisendid. Ja me vaatame, kui me räägime regionaalsed plaanid, siis me räägime Euroopust. Ja üks osa sellest on ka meie, ütleme, Baltikumi ja Poola kaitsva. Ja seda vaadatakse viisama nevi rõmmine. Aga siin oli täpsustav küsimus, et saa edasi. Te küsige ära, et teile on täpsustav. Ära Allas avaldas Facebookis kaks soon. Üks oli Nursipalevik avandatav soon ja teine oli siis praegune keskpolügooni soon. Ja seal oli jagatud sellised vahemaadeks või no, epitsentrist 2 km 6 ja 8. Mis minu tähelepanu äratas see, et kui keskpolügoon on selle 2 km tsooni ja 90 inimest, no, kes elavad edasi ja peavad selle müraga leppima, siis Nursipalus on see number 1340, 15 korda suurem. Esimene asi muidugi siin, ma elan Võrus ja mina kannatan kõik ära, mis toimub, nagu ka seni lendi laskmised. Aga no, kõige tähtsam on see, et nende inimeste saatus otsustada. Pevkur ütles, küll ei ole võimalik panna rahasse inimeste kaotuse. No milles on võimalik siis panna? Kui ei ole võimalik panna, siis need inimesed ei saa ära ajada seda. Ta tuleb sinna jätta. See on selline loogiline viga. Nii. Ja see mürast oli juttu. Ma küsisin Allase käest, kas ta teab, kui suur see müra tuleb nende lahingu imiteerimisel siis laskeväljad. Ja ta ei oska seda öelda. No, kas mujal maailmas ei ole sellised platstarmi, kus korraldatakse? Nii, et olen need relvadest. Muidugi püssipauk on püssipauk, kui tuleb see, ma olen ka ise sõjalis väljab teinud kaasa, kui on võimalik lasta minipilduast ja see on ikka nii jurakas pauk, et see 2 kilometrit, see on täpselt sama nagu minu kõrval on. Ja 1340 inimest peavad sellega lihtsalt leppima, sest nagu Pevkur ütleb, meie kaitsevaadus vajab seda. Miks on siis kaitseuuringud ja kõik selle valitsuse see prioriteet valdavalt esikohal, aga inimest oma jääb tunduvalt taha pole, mulle nii tundub. Tegelikult ei oska vastata, sest ma ei saanud täpselt seda küsimust aru, võib-olla tahab täpselt kohtama vastama. Ma saan väga hästi aru, et sa arvad, et kuulge, me kõik oleme inimesed siin, oma teada. Ja me kõik oleme eestlased siin. Ja kaitsev juhataja
kaitseväe juhataja tellimus, vajadus, arusaamine, kuidas Eesti riiki kaitsta, baseerub tema parimal sõjalisel teadmisel. Kaitseväe juhataja saab öelda seda, mis on vajadus Eesti riigi kaitsmiseks. Ja selleks on kaks brigaadi, tulen selle juurde tagasi. Ja see on inimeste kaitsmine. Ja see on inimeste kaitsmine samamoodi ju. On ju nii? Aga Venemaa läks kaitsma. Rääkige seda juttu edasi. Ma küsin teile stoppis niimoodi, et tegelikult nägin, on rahulolu uuring. Kaitse, mis teeb võitmist. No seda ka lehekülja, rahulolu uuring, aastat 2006. Ütlen teile Võru rahvas ausalt, seal on 90%, isegi 95% rahul kuberjanulaste lastmistega, mis iganes. Mis tähendabki seda, et tegelikult, kas ei oleks esmane teha praegu nüüd ikkagi selles tuules hoopis teine uuring ja saades nagu reaalseid numbreid, sest no, ma arvan küll niimoodi, et kes läheb suvaliselt Eestis, vaatab, kuidas on seal Võrus rahul on, et kõik on rahul. 90% rahul, mis on seal virisevad, 10% viriseb ja jonnib valitsused. Et tegelikult see päris nii ei ole. Ja küsimus ongi nagu selles, et kas te põhimõtteliselt olete nõus sellega, et tegelikult peaks nagu selle rahulolu uuringu baasi tegema kompromisse. Kompromiss tähendab seda, et tegelikult ju sõdurid ütlevad, vaja teha, K9 on ka vaja. Lahing laskmised on hoopis teine asi, mis manöövrit teha, eks ole. Tegelikult ongi niimoodi, et kas teie nüüd poliitikuna ütlete, et kompromissid laskmiste osas on võimalik? Teate, need kompromissid on sünnivad iga jumala päev. Ka see kaart siin, see on kompromisside kompromiss. Kindral Palm on väljendanud seda ja kaitsevägi on väljendanud seda veel kord, et algne soov oli 12 000. Kui me vaatame laskmiste võimalusi, siis selle ala õpendamine tähendab seda, et manöövri ja laske võimalusi jääb vähemaks. See tähendab seda, et selle otsusega Luhametsa küla välja võtta. Epler küll siin ütles, et minister võttis. Jah, võtsin küll, aga sellega kaasnes ka see, et tegelikult kaitsevägi peab järgi andma oma soovides, oma vajadustes. Ja see ongi kompromiss. Ja see ongi see, mida me iga päev teeme. Me otsime kompromissi, et võimalikult väiksem oleks mõju. Kui Luhametsa küll oleks sisse jäänud, oleks see mõju kordades suurem olnud nii manöövrile kui laskmisele. Sellepärast siis selle ala peal ongi piiratud ka manöövervõime. Hallo. Ma täiendaksin enda poolt nüüd mina uuringutest. Ma olen õpetatud sõrtike väärasiks ja olen need laskmise teinud maailma piisavalt. Ma ütlen, et kui tehakse tulepositsioon ala luule ettevalmustustööd, seal vaadatakse, et kuhu seda tehakse, siis rahuajal on ka oma tingimus, et seda ei hakkaks tegema ja rahuajal positsioonid kuhu maailma kõrval. Täpselt samamoodi sihtmärgi alal on ka oma piirangu peal. Ja kui planeeritakse sellised laskmised kõõuks, mida kõlas mitte korda, siis ei tehakse suval järgi lihtsalt kardi järgi. Seal samamoodi vaadatakse ka maastikult ja arvestatakse ka sellega, et seda vähendada võimalikult palju seda mõrata. Võib-olla tekki küsimuse mõtteadmise. Ja nii nagu palun ka Neinski ütles, eks ju, et tegelikult ega loomulikult vaadatakse, et oleks võimalikult kaugel need laskmised, eks. Et noh, ega keegi ei taha mingit ju ebameeldimisi, aga selle laval laskmised tulevad loomulikult. Ma olen Alar Kepler Põlvamaalt ja ma kuulen neid pauke siin. Olen nüüd ikka korrane kaks nädalas ja olen mõelnud, mis pärast seda tehakse. Väidetavalt rahu pärast. No, minus küll see rahu ei tekita. Küsimus on selles, et me elame praegust ju kõrgema tehnoloogia ajal, et raketiga oleks ainult kaks raketi vaja, et seda sõjaväge hävitada ja kolmas
siis elektrijaama lasta. Ja olen mingi Eesti nagu kustutatud ja saab venelane tulla sisse. Et kas te olete sellele mõelnud, kas kaitsekiip, nii öelda, millest praegust, kui omet tehakse Venemaa poolt need kolm lasku, kas te, no, või 30, olete võimelised ära kaitsema? Jah. No vaadake, ühe raketiga ei ole võimalik terve sõjaga osa ära hävitada. Noh, mis ma siis räägin, noh, kolonel Venitski äkki tuleb ütleb, et noh, kui teie teate, kuidas ühe raketiga on võimalik terve sõjavägi ära hävitada, no super. Mina ei tea, mina ei oska. Sõjaväelased ei oska, kõige paremad sõjanduseksperdid ei oska ühe raketiga terve sõjaväes hävitada. Teie ütlete, et on võimalik. No. Kas kaitsekilp on olemas? Praeguses sõjaväes? Hetkel Eesti lõhutõrjet, keskmõhutõrjet ei ole. On lühimõhutõrjet, jah. Soetame juurde keskmõhutõrjet samamoodi, et aga see saagem nagu aru olnud sellest asjast, et ei ole nii, et saadetakse kolm raketti ja Eesti on hävitatud. No nalja tehtavad. Ja sellised, et, palun saagem nagu asjadest õigest aru. Isegi kui me võtame üsna suure tulejõuga ja hävitusjõuga, mida Ukrainas praegu kasutatakse, siis sellega saab võibolla ühest hoonest jagu, aga mitte tervest sõjaväeosast. Et selles mõttes, ja ma ei taha nagu kogu seda debatti viia sellele, et mida keegi saab, mida ei saa. Me räägime oma Eesti kaitsevõimest. Siin käis president igipäev paar päeva tagasi. Rääkis, et võrukatele talumise eest tehakse korda raute 55 miljonit Valga ja Võru vahel. Mul on sinu võibolla üks kinnistus vahetud selle nii-öelda selle läheduses ja teine on vahetud raudtehas. Et kas see raudtekorda tegemine 55 miljonit, kas see ei tähenda äkki seda, et seal te hakkavad inimesed valka sõitma, vaid see sama kraam, mida seda ka siin sõidu. Et see, mina ei saa ette heita, mida pikk teeb raudtee või mida ta seal peab, aga mis ma tähendan teada, kas see on nii, et ma teaks oma edaspisi tegemisi kuidagi planeerida. No raudtel veetakse igasugust, veetakse igasugust kaupa, raudtel veetakse ka kütused siis tervi. Praegu ei veeta, praegu seda üks rong päevas. Nädalas. Aga siis öelge, kas te soovite raudteed või te ei soovi raudteed? Mina ei soovi. Teie ei soovi. Osad on väljendanud selgelt, et nad soovivad. Samamoodi on siin saalis palju neid, kes ütlevad, et mitte grammigi ühtegi puud enam maha ei võta. Ja on neid, kes ütlevad, et tuleb metsa majandada ja lõigata. See ongi demokraatia ilu ja valu. Kas hakkab sõitma seda, et see tank mida raudteed või hakkama, ei saa aru küsimusest või vastust? Meil ei ole täna veel rahastamise otsust, aga kui raute on olemas, siis raute logistikat kindlasti on võimalik kasutada ka sõjaväe transportis. Ise küsimus, kas meil on sinna suunda midagi vaja vedada? No selle mõttes, et no, me võtame selle raute, kui sa järjest olete, see on, mis on põhjaservas siis on. Ma olen Võru poole sellest raute. Te olete Võru poole sellest rautest. Kui te olete Võru poole sellest rauteest, no ja me saame veel kordaks, et esiteks peab aru saama, et kuidas liitlased meile jõuavad. Milline on see logistika võrgustik ja mõtlen, see on väga spekulatiivne, väga spekulatiivne. Tõita välja, et siin on kõik inimesed. Ma mainiks ära, et on inimesi, kes on ostetavad möödavad ja on inimesed, kellel on väärtused ja põhimõtted. Ja see on väga suur vahe, et me ei saa kõiki panna ühele pulgale. Ja see ei olegi küsimus, ma lihtsalt palun teil sellele mõelda, et miks meie niimoodi näeme mingid asju teist erinevalt, mitte? Mina hindan seda väga hästi ja kõrgelt, et inimestel ongi erinevad väärtused, inimestel on erinevad arusaamised, inimesed näevad asju erinevalt ja vastavalt sellele, kus on üks või teine valu läbi, tegelikult meil tekivad ka erinevad arusaamised, loomulikult. Mul on selline küsimus, et kas te tutvustaksite seda nooti, mis vahetas Eesti ja USA aastal 2015 omavahel ja seal on öeldud, mul kahjuks ei ole seda teksti kaasas, aga seal on öeldud, et liitlastele on ainuõigus selle territooriumi kasutamiseks, ka Nursipalule on siis ainuõigus liitlasvägedele. Tekst on peal. Ei no, kuulge, et see ühelgi liitlas. Kui paljus
Eestimaale seda ilu ja valu juurde. Ma saan aru, et ma sain praegu EKRE valimismaterjali, eks? Ja ma vaatan, saan Eesti eest, aga et ma küsin. Lugupeetud poliitikud, kas te kunagi olete mõelnud ka sellele, et kui tulevad valimised, et siis te räägiksite ainult oma parematest ideedest, mitte teiste erakondade halvematest ideedest? Aga ei, ma ei ole ühtegi. Ma ei ole kuskil erakonnas, ma ei ole. Mul anti see materjal praegu. Aga teile on see teada aastast 2015. Ma peaksin selle lepingu uuesti siis või selle teksti ette võtma, ma praegu küll üles ka seda kommenteerida. Ära Pevkur, ma andsin sulle ennem selle kokku volitud, aga see on vale. Aga olgu, et siis, et kui pärast pole saab tutvub ja jõuab kommenteerida, aga... Ma lihtsalt natukene äärevärkusina lisaks sellele vastata, et aga minister ütles, et kaitseväe juhataja oli sellise otsuse teinud, et see tuleb laiendada ja kaitseväe juhatajat võib usaldada. Mõni aeg tagasi, see on aasta või rohkem veel, kui kaitseväe juhataja oma käskkirjaga eemaldas sõjaväest väga paljud Eesti ofitserid, kuna nad juhud nõus teatud ainetesse süstima, siis ma ütleks selle peale, et mina küll ei usalda kaitseväe juhataja. Ja soovitaks teil ka, mis seda teha. Tuleb rohkem oma peaga mõelda. Usaldab see peale läks, siis minu arvates ongi see põhiküsimus, ongi see, et kas me usaldame oma riik, kas meie jaoks on tähtsam meie maa või meie riik. Või kas me tahame, kas me enam nagu tahamegi sellist riiki, kes ei arvesta seda, et maa on tegelikult, et rahval on ka enda maa osas sõna õigus. Rahval loomulikult on alati, või mis me kõik oleme osa rahvast. Ma loen seda 2015. teksti ja siin on need juttu Ameerika Ühendriikide relvejõudude ainu kasutusse antud kokkulepitud ehitiste alade piires valitusi, mis on antud, mis on vajalikud nende kasutamiseks. Nii et Nursipalu varjusala kindlasti ei ole Ameerika Ühendriikide ainu kasutus. Aga seal on, et hämari on praegu ja tulevased paikud ka. Vabandust, mis te ütlesite hämari? Jah, hämari on seal esimesena nimetatud. Ei, siin te eksite ka väga tõsis, et hämari ei ole Ameerika Ühendriikide kasutuses. Pole kunagi olnud, ei saa olema. Eksite, sügavalt. Aga miks see seal moodis on? Kuulge, hämarid kasutavad need liitlased, kes meie õhku turvavad, hetkel sakslased, varsti britid, siis prantslased, need, kes meie õhuturvet tagavad hävitajatega, need on hämaris. Kui on Ameerika hävitajad seal, siis on ka ameeriklased seal. Ja tõepoolest ameeriklased on sinna investeerinud ka natukene raha ühe hoone ehitamiseks. Selles mõttes see, et hämari baas on Eesti õhuväe lennubaas, oli, on ja jääb nii. Nii nagu kõik teised Eesti kaitseväe rajatised. Mul on üks lühike küsimus. Kui te mängite siin Leninit ja tulete meid õpetama, et kellele siis kuulub see maa? Aitäh! Oli vist retooriline, aga olgu. Nüüd on nii, et 2 tundi on mööda läinud. Võtame veel 3 viimast küsimust. Kes soovib? Ära Pevkur, Võru rahvas tahab ühte küsimust kindlasti teada. Kas Eesti riigi ja liitlaste vahel on sõlmitud mingisugune, mitte seal ütleme paperi peal leping, vaid mingi lubadus on teil antud nendele, et see Nursipalu saab laiendatud? On see kui asi olemas? Ei ole. Aga kui nüüd rahvas võtab kokku ja hakkab oma võib-olla pahast ütlema, hakkab boikoteerima seda ehitust või mis iganes. Mis siis saab? Kas siis ehitatame? Nursipalu ei ole klassikalises mõttes ju ehitus. Sinna tulevad tõesti osad ehitised. Ja see ala jääb suures osas sellisena, nagu ta on. Mets on peal, põdrad jooksevad.
eks ju. Osa, üks ei küll vähemaks Pärnumaatel, Ja täpsustuseks üks see arvude kohta, palju neid ameeriklasi siia tuleb, kes igale. Vastasin sellele, palju? Et praegu on 300. Ameeriklasedega ei ole öelnud, kui kauaks nad siia jäävad, aga see nende... Ma olin ühe toitlustusettevõtte inimese kõrval, kui tale helistati, tehti hinna päris 850 välismaa sõduri toitlustamise. Jaa, seda ma ütlesin ka siin ennem, et see ühik liitlaste, mitte ainult ameeriklaste, vaid liitlastele planeeritud voodikohtade arv, mida me soovime Nursipalus rajada, on 1000. Seda ma ütlesin. Ütleme niimoodi, et ma ei ole siin koosolekutel väga käitlane. Täna tulin, nimelt tulin. Hea lihtne küsimus sulle. Kas sina lahkuks oma kodust? Kas sina sooviksid endale reaalselt kõrvale lahingu välja? Kas sina soovid selleks seda, et kui sa oled raute ääresene, me võrulased elavad kõik raute ääres, et siit reaalselt hakkaks meeletud vedama. See, et te räägite, et oi, siin transporti ei hakka toimuma, see on jumal bullshit. Reaalselt nagu nii tuleb see transport. Ja see, et põdrad jäävad samme kohta, siis unustage see nali ära. Ei, no selles mõttes, et kui teile on sisereid... Tulge elage Võrus vähemalt 3 aastat selles keskkonnas. Õppige ära see kultuur ja siis tulge rääkima, et inimesed kaduvad oma kodust ära, et me hakkame siin treening välja tegema. Eestis on päris palju tühja maadele, kus on asutus palju võredam. Aga jah, see ei asu jah siin Läti piiri ääres lihtsalt. Midagi. Aga võtame koos selle kaardi ette ja tuleme vaatama, kas me leiame nii suure ala, kui see ei ole inimesed. See on tehtud, seda ma ütlesin teile, et see viie ala võrdlus on tehtud. Nüüd küll, ma lukmasin 3 ja 2 on ära küsinud. Marika, soovid sa lõpetada? Ma tahan ühe küsimuse, et ära Pevkurt Sooru koosoleku lõpus ütles, et kui ei taheta, siis seda väljakutse ei tule. Täna inimesed on väga selge sõnaliselt välja öelnud, et see ei taha seda väljakutse. Ja me oleme seda põhjendanud ja oleme valmis veel põhjendama. See protsess on olema väga keeruline. Et minu küsimus on, et äkki lõpetaks siis nüüd ära ja 0 punkti tagasi. Selle mõttes, et ma Soorus kindlasti sellises sõnastus seda ei öelnud. See on videosse võetud, see on seal öeldud. Väga hea, kui te võtsite kõik videosse. Ma tahaksin tegelikult teid hoopis kiita üleval toimunud kohtumise eest ja kõiki teisi KGS on meie ka siin pidevalt arutanud. Et veel kord, et kui me vaatame seda, kus sellised me oleme, et eks meil ei ole väga palju võimalik valikuid teha. Me oleme seisus, kus meie enda kaitsevägi vajab arendamist ja meie enda kaitsevägi vajab seda harjutusala. Et meie võimalused on võimalikult palju leevendada neid mõjusid, võimalikult palju leida neid lahendusi, kus me saame inimestega sama jooda. Aga see ei või jah? Ma ei saa täna öelda seda, et seda harjutusala ei tule. Sellepärast, et seda harjutusala on vaja. Me ei taha seda. Me teeme ettepaneku alternatiive kaaluda ikkagi nii, et võtta kõrvale ka veel muud variantid. Aitäh. Ma olen valmis teiga koos maha istuma ja Erkiki spetsialistidega ja vaatama kaardile ja vaatama neid samume mõjuhinnanguid ka nendel erinevatel aladel. Aga veel kord, kui me vaatame seda, et kus Eesti kaitsevägi peab olema, siis ta peab olema kirdes ja kagus. Need on need kohad, kus me peame oma võimalikule ohule kõige lähemal olema. Võrumaa haigla on 2 kilomeetrit sellest soonist. Kuidas saavad sa haiget ravida või ükskõik siis asjad? Ära Pevkur on operatsiooni laba peale, siis operaator vääratab natukene. Ja kõige ilusama mõõd. Head inimesed, et tegelikult nii täna on olnud tõesti 2 kohtumist ja varasemalt Võrumaal on olnud 1 kohtumist. Selles suhtes olen ma Marikaga nagu nõus, et tegelikult peame tagurpidi veidi minema ja vaatama üle need kokkulepped, mitte kokkulepped, vaid tegelikult saada aru, et ega me praegu kõik siin, kes hindab alla, kes hindab üle,
et tegelikult on vaja saada reaalne pilt ette ja tegelikult mida me tõesti palume kaitseministeeriumilt on see, et ärge palun seda kiirustades tehke, et Ukraina, loodame väga, et Ukraina sõja lõpeb ikka varem, et selles suhtes päriselt, et võtaks nagu rahulikult. Aga see on veel üks küsimus ja siis on võimalus, ma ütlen veel nii palju, et kaitseministeeriumi, kaitseinvesteeringute keskuse inimesed jäävad 15 minutiks siia, kui kellelgi on personaalne küsimus, iga kohtumise lõpus on nii olnud, et saab ka siit. Et aga ma annan sinna viimaseks küsimuseks, aga ärge küsige midagi konkreetset ja mitte retoorilist. Ja. Ma nägin Sooru rahvamäest seda videot ja ma ise kohal ei olnud. Aga selle kõrvu üks Ameerika mehe, kes oli nüüd küsimus, et kas see nii-öelda kaitseliit on või tähendab. Kas Eesti riik on valmis koostööks Võru linnaga ja rahvaga? Ilma koostööta ei ole see nagu mõelda üldse. Me teeme kogu aeg koostööd, aga ka siin, eks? Selvõttes, et rääksime enne omavalitsustega, nüüd oleme teiega, et oleme teinud seda teistes omavalitsustes, et loomulikult me teeme seda koostööd, aga saagem aru, et selleks, et koostööd teha, ongi vaja kahte poolt. No nii, aga kui tundub, et ütleme suur aitäh külalistele, saime mingid vastused ja peame selle protsessiga mõistlikult edasi minema. Et aitäh ja ilusad õhtud!